Malmalisama Gaafa gare na doha Gaafa makale Yoya ilmaan ayyaa bika jirtan marattu nageenya keenya kan Oromummaadhaa nageenya keenya kan Waaqaa kan Oromummaadhaa kan onni ramadde bika jirtan marattu isan haa ga'u warra isanii bariheen akkam nu bultan nagaa nu bultanii fayyaa nu bultanii isanii jannaa akkanumatti illee warra isanii dhiheen akkam nu ooltan nagaa nu ooltanii fayyaa nu ooltanii olmeeni keessan akkam ana gal warri galtanii Oromiyaa irraa galgalaa amma irbaata irra jirtan amma nyaatanii tigaa boqonnaa irra jirtan baga guyyaa gaarii nu qabaatan jennee tigaa isan simanna akkanumatti illee warra guyyaa saafayaadhaa guyyaa gaarii sanii hawwina warri hirribaaf duruun ammoo dinqabaatan maala xiqqoo nu obsa hirriba ammoo sagantaa keenya booda hirriba gaarii isan hundaanu ilmaan ayyaa ashama harka fuune qaribu bagana gaano duftan ana dufu welcome to Shabbo Media ahlan bikum isanun daw bagana gaano duftan ahlan wa sahlan isan janna salamullahi alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ega sagantaa teenya taaraatanattis waaqanaato isaati rahmata isaati waliin dachaasif galanisa abaayatu maqaanisa hawlfaatu alhamdulillahi rabbil alamin ifi kabirtan nagaa qabdamo kamundi khaysanu baga waliin dachaane namoota bayta nagaa nu gaafattan irraa maqoota keessan haga tokko maqaadha nama hedduu gaasira assalaamu alaykum an jechaa jirtan wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh warri yooyaa nu jettan illee yooyaa isan hin jenne warri akka multan jettan illee oollee bultanii isan hin jenna scale tasfaayedha thank you nullee akkasumatti akka nu hubattan feena ammoo yaada keessan nurraan fakkaatina scale tasfaayedha thank you my brother akarbat ile Ahmad Harar Dawood galatu madero wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Lelisa Oromoda wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Cairo Jawar wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Injifanno Oromoda hada faya welcome bagana ganu duftan alo bidakso wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh dero Ibro Ahmad Ali Nasir kibru lavna fakkaten do goru baadde maqon gari na dubbi fomu Najash Abdullah Ali Abese Oromo Biyabako Oromia Biyabako Bakharware Tolagada warri haftan kabrelle ka hunda keysanu Taju Abdullah Taju dufa kaisa وقالوا قولا تاجو عبد الله قالت بدر وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته علي محمد أكبدرو نقاف يا قبدا أورميا بيكو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته آمين ونوري يوي أكم يتنجب لكي نقاف يا قبدا سلطان هنده خيسانوخا أنيس رائي أبو مكان كيخوني ريادا أديرو ريا أكما ديرو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته عبدي جمال وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يوسف أحمد زبيدة أكم بريدوتي نقافة ياك أبدا دولا بخرو إتي مدي أكما ديرو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أبو خالد هندو كيسانو علي أحمد دايز ليو وأخي مكما نقابة بافد أجرانا مقابة بين الرئيسة يا أبو نريبا بادية مرتي محمد خضير عبد الله يوسف علي أحمد unda kaysano gaar Shabbo Media or dafajirtan yo yara debidan waqa gama waan hoodata dachan welcome isan janne waan hoodata gaada chane waqa qobatenya nu ballisi wadu banunu midaksi maritenya nu ABC ega hujiteenya le huji jalatunu tasisi khatimatenya le nu midaksi bo amen jajaran xumura keenya le waaqin waa tolchu akkalumatti le waaqa warra dhugatti beekee arkee walii akeekee dhugaa jee walii galee alaa galee waaqin godhinna warra cubbutti beekee walii akeekee cubbuu jee walii galee irraa goree irraa hoffallee nu haa taasisu hunda keessanu baga nagaa gara Shabbo Media dhuftanii sadii jaha linkii YouTube dha Shabboon isanii amaxxansu nama 100 fi 10 qofaan nu barbaachisa
نموني بيتي شبو ميديا يوتيوبي خينا سبسكرايبين قولين وري سبسكرايبين قولين بليز سبسكرايب نقولا موجود دون تينيا بيتك دواي سني قلت موجود دون تينيا تلفزيون رت نورالو بربادني خلافو قلا من الدول يا قامي سينقولني هي دوا مقولا انجي نقوتو وجلتي اما يتك شون نوافي الرحمة رخيص نقوتاو موجود دون حالات يوتيوبي نو تمكم أكيد وين أركض اليوتيوب نو دبا فوين نوافه شابو أسرتي سنة عمت أنسو تبرا مو أمبلوك شابو ميديا اللي جدو نوبا برئيسا دوا بوداتي بيته أكيد بودا ميديا خينيان له خلوا راجو تجاران ومتكو تكسر غافر نكنا شاشة قداتي أسي يوتيوب اللي أكيد موجود دون لالتو فيسبوك اللي شريف دبرسنا gama teknikaatiin hamma maayetti suuraa fi sagalee walitti qindeessee dambalee daandirrattiisee shaafii shishii takka malee qilixii takka malee gurra calawu isa godhu shabboo miidiyaa ammayyaa shabboora. Qopheessaa fi qindeessaan xiinxala siyaasaa maali mallisaa gaame. Gaameeti. Hawlin turuun amma ilmaan ayyaa afiraatiyyaa bagagaa waliin dachaanee saniin jedhu. أديرو واحد دور كاسني كم لاتي هردفها تكو متكا تشي أجر تا يوتيوب الأسر الدربي أم بلوك شبو ميديا ورية تنقلتو ما دورو يا كاشتي شجي جوار أديرو بغنا قادفت أم بلوك شبو ميديا نمي درو نبريس ميتشو سيناتي فينان غلطومي حسن طاهر وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كاشتي شني قامي سينجيكا تجوار قفا هاي بغرقا ولد الثاني كابتلين الراها صوف نخيسا تعرى بيتي تدرا مي شبون بيتي نجرت تاخاو واحد دولا تجرا ليت أوروبيا خيستي خونغا أتليس كابتلين كبيين هاسو خينيا جاري خلون دينو خيسا جرا چوي هورو كرياتا كيسا جرا آسو خينيا خنارا حاجي دبر بران كيسا جرا أكرمت اللي إنجوتانيني فرعوني كيسا جرا شاروخان مقا أبا إساوي سنهي ميلارا شاروخان قلبي تجار جاني أبا إسا مقا قلبي تجار شاروخان ابن قبر تجار إنني اسميته يوتلك أمدي خيسا جرا ما شاء الله فلا أوروتا نجالت فيادو نمون نبراتيس غا أسكيسا خجرا موسى فاقي فاجرا برزدانتي جبوتي فالا جرا وان دباتي دوبو دون تبرتون دبر تلتا أورمي رئيس رجال كبا تلتا أورمياتي سرجال كبا لتا أورمي دا آنالي شلن أتيك جافي تربو أمان تهيني خاني هورو قدروفي بها ولقا دا أتيك وراني بلسوم بارو دا نونون أفنين فكاتا أسر رايلي وامتشا قدا تري كورا سباد لي إيقاتا جرا دبي ساني وراني خيني سيني تركان في رفو دتاجر خلافو وراني خيني انجلتو ما جتشو بربادا خليسا لي سورا إساني هاقا تقو إساني دقيسي سندن ديني قويسيتو بيتي نمت إبالا ما في شنتم وري أنا عليه خنا خيسا ربشا قدو تراني إرقودا نساني يعني تو دبربراني تو غلان قوجام راو فقيسيتي خرا دبربراني تو ديبياني so it's good يتشوكي دودوكين أتشتيس بيتي أكبو سينا نيني موتوما نانا بيتي خانتيبان نانا دبربرانيس أكسواتي بيتي مخين وساليني كاتل جي خرا بيتي خرا مكالينا رولاو قدان ترجين ولغا خيسا تاديا إزام تورنا تادل لي أسجره ناو ودتن لكو تورنا توزدها اللنجانتي في أني ختلين هندية يترى متوزدين ديم خاديرو تاي جنان انديني ديم خاما بيتي يو رهفتي يو مادابراتو رهفتي بيتي مقالتي غلطا وقوهان كاقابلتو غلطا دودوكا والفي اميجرا ولغا خيسا هدون ساني ليسا جراني أكاسيتشو راكوني كاتيتشو ميتي at least gar Oromoon raan beetee deebisaan laatamaa jirtii fi awwish silaa dandeenyee walitti dachaan irraa wal mari'annee opereeshina wallaggaa kanaaf tumsa guddaa goonee illee numa feenaa jechuudha. Because waraanni bilisummaa Oromoodhaa odoo mootummaa wajjin kokkee wal qabee jiru achi deemaa jira.
amma wanni chaansii nu kan keessa beetee falmii dhiyootana tuulama keessa godhaa jirruutu waraana bilisummaa Oromoodhaa kan lixa Oromiyaadhaa jiru sani chaansii kan jechuudha. Walii galaayu ijoollee tuulamallee ta shaggar lixa kaabaa isaanillee hirmaatanii dhibbara dhibbatti solution because ana torbechu balee keban namoota kumaantamaanii qubatanii jiranii jechuudha in thousands hidhateen ulol jiru kumaantama kanaafuu irra guddaa wanni amma waraanni bilisummaa Oromoodhaa godhu jiru beetee galaana qottee duudaadhaa wallagga gayyaa jiru kana qaqalleessuu kutuu qaama hidhatee sanillee guuysuu even qaama hidhateellee eega baaftee booda qaama hidhatiin okkam goota haqubatee beetee haqubate kanoo kaduraan dhufee madeero kamana namaa keessa jiru jira jechuudha. Oromoo yaasee miraasa godhatee qubatee jira jechuudha duqqeen hin qaanfatu. Kanaafuu tunis deebisaa guddaa feetii marii guddaa feetii waraana bilisummaa Oromoodhaatiif I think we do our best. Sila qaamni tokko nu dhiyaatee uummata Oromoo kabiyyaalaa jiru kanaafillee kallattii kennani. Gargaarsi guddaan irra lixa Oromiyaatiif gootu dhugaa kanamoo baasan odoo akkasumatti otoo jiru kanamoo marra kabeetee I don't know khadiirummaatu irra caana fakkaata gargaarsa beetee hidhachiifnee akka beetee waan rooroo san firaa dhokkoon godhuutu irra caala because san furmaata waaraa fida ammoo yoo distii fi khifli mana dhiisee dhufee bitteef balleessu taatina jechuudha. Isa digala baqattummaa kan akka oowifatanii fi akka baratanii barbaannu Oromoon irraa isanii deebi'a. Oromoon alaamana isaa dhiisee bikka biratti qubachiisuun dhiibbatee deebi'uu qaba jechuudha. Dubartii ijoollee manguddoo kana rakkoo irraa hin qabne dargaggeessi maal godhaa jechuudha. Yuunivarsiitii Wallaggaa keessa ari'uu qabdanii dargaggeessi ari'amuu qaba maal godha? Dargaggeessi biraa dhufee gandee isaarraa qottee duudaa guuyisaa fi jechuudha. Inni achi ijoollee fi dubartii keessa taa'eeti waraanni bilisummaa Oromoodhaa dhufee giddaa ayyaanaatii fi beetee kiramuu keessa aanaalee tana keessa no. Kadura guuysuu qabnu ka alaamana isaa dheeyisee dhufe kana jechuudha. Boodhugumaatti tana haajaraan garaa jabinaa mibara. Furmaata waaraa barbaannu makkam nama qe'ee isarraa dargaggeessa dheeyisu akkam jettaa jechuudha. Silaa kana walitti qabanii fi'aniitu Maqalee geessu haa achitti wanni dhaansu Abiyyiidhaaf haa duulu. Abiyyi Hosseeni guuradhu deemin. Noofalcha. Oromoon beetee qe'ee ofirraa beetee waan fuula kan nuun qabnuuf qottee duudaadhaaf. Deebii isaan itti godhamuu qabdi jechuudha. Arra maqaa waraana bilisummaa Oromoodhaati kaachi dhufee aarsaa kafalu jiru dargaggeessa akka keetiitii miti. Ati maal taate? Dubartii fi ijoollee keessaa maal gootaa jechuudha. Hayya waraana bilisummaa Oromootti hin makamin. Deemi qe'eeteetiin makame adeero qawmateetiin irraa guusadhu jechuudha. Waliiraanuu hubattamoo kam? Waxa irra dibaan gaarii jechuudha uummata balleessu jira bar. Odoo kana dheessuutu Uganda seenaaf hin jeeba. Shaamboo dhufa seenanii bar magaalaa Shaamboo ma seenii malee qottee duuta baadiyyaa Shaamboodhaa dhufte jechuudha. Nan qabtee yoo kana gallaalu jalaala wanni shawaan gizaa'u. Gaara gubbaa dhaabbatee nan qabtee እንዲህ የቺ አዲስ አበባ ናት እንዴ? ኧረ አይደለችም አዲስ አበባ አይደለም እንዴ ምንድን ነው የሚሉት? ነቀምቴ የሚባል ነቀምቴ እንዲህ ትበራለች እንዴ ማታ አዴሮ ቃልች ጋራ ጉባ ዳበቴ ገላሉ ጅራ ቹኺ ቃኒ ኸጋፈ ነቀምቴ ላይ ሰንጉሰኒስ ኸላፉ ፉርማን ዋራን ጅሩማል አኩመ ወሎ ሰሪ ቀዩ ፍረዱ ወሎ አደብሱማ ኦሮሞቲ ሚቲ ቹኺ ያማወራን ቢሱማ ኦሮሞቲ ኸይሳ ደርመት ሰንጋ ቀቡ ጉርጉረቴ ተክቺሳ ቢተቴ akka dhiiratti gaabatala qabatee lole. Ibarga makalaakaa jidduu seenee isa darare malee silaa akka wallootti lammada beetee roorrootu nutti deebitu jechuudha. Jala qaban ammoo mootummaan. Kanaafuu hawaasa keenya lixa Oromiyaatiin wanni nu jennu maali jalaa baqachuun furmaataa miti. Furmaanni maali daa'imman manguddoo fi dubartii as dabarsa. Isa namooti dabra. Waraanni bilisummaa Oromoodhaa dammaqsi. Yeroo gabaabduudhaaf leenjisi haa ofii hidhatu jechuudha. Haa ofii hidhatu. Inumaatu silaa
أما سلفتي تنبكر لفو مش قداتي تشوفي هو مش قداتي يو وراني بنسمع أورم وراك أبتها بيتي إفوارة إنيتو خاتان كي تبي تنا شوية كبيني إنسان نفتني يفتني برايات كنا وراني بنسمع أورم وراك أبته قطته غرغرته باجت إساتي هتفيد ده هكذا قول التانية شوي لفه وراني بنسمع أورم وراك أرسات تخافله ديبون كيسمات كيساو درجيس anyway beeray wutdirnaanu dhufaa jirti baru bal'inaani megabaasaa isanii gachaa chuqi arra beete shaarukhaan galche barattoota 300 I don't know 500 I don't know lakkoofsa isaanii ammoo lakkoofsa guddaadha galfatee jira qoraan maandura godhe keessatti dargaggeessa piipii walitti qabee haasootti godhu ture inyaan askedida afaan shaarukhaan beeytanii chuqi tafsiira fadabar afaan wanida tafsiira fada khoma beete afaan beete dubbatu khana achi dagalche waana waahima chuqi gurban maalje nuti namni dirqinee amma booda waraana deemi jennuun hin jiruuja amma wuttuma jira beekadha tunga barattoota fi beekadhu kharara qaqqabu khana miti khana barnoota keessa jiru asin dirquudha ammoo maalje ammoo yoo khamootum khadalaga barbaadatu taate jechuun yoo kifilii khudalama fittee akka elitraa sanitti beeraa wutdirnaa san hin duulle taate gaafa beete university seentee bifamte dalaga ati arkattu hin jirtuudhaadha walii gallaayu soga rabbi nu abaasu malee joolleen arra kulaan itti cufamtee jirti nagee egajee waraanaan marsee jira shamarran illee beetee dahuu jiranii naangalee chuqi garinga warri achitti illee ma university wallaggaa keessatti university dogoru baade hore madda walaabunna fakkaata bika adda addaatti illee dubartiin deessee illee jirti naannoo oromiyaadha hayyee tana bosh wallisuun nutti himee jira jechuudha silaa galgala illee gattaa'uu diddanii haalkuu namumaatu dhalata oromiyaa keessatti hoggaa jiru hundaa'u nama miiliyoon tokko tuqaashantu dabalaa jira oromoo akka inni gaarii miti gaaf illee taatu dinqarraa bu'aatii bu'aa nuti kaa dinqarraa bu'aa bulallee isaniin hin jennu jechuudha barattoonni keenya dahuu jiraniin tunillee hayyaa taatu I think biology waan akka malee dubbisan na fakkaatti waan akka laalu keessaa dubartiin deesse tuni kita warra biology dhaan fidanii jechuudha amma silaama carraa harkatanii seenanii warra biology akka maleetti matatti hafazeetu gaa hojiitti seenee jechuudha baga rabbi nagaan isanii kee ilmoo sanillee ka taguddattu agodhu jechuudha tabeetee ofillee maatillee biyyallee fayyadu rabbi agodhu walii gallaayu YouTube kaya syariah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam wani nugada kuma sana raguta jechuudha haawon keenya manguddoon na cinkani kuma nuguta duba anamma joolleta rabbi beete wani naangalle la galchaniti ati kun hundinuu waan already plan ta'e keessa jechuudha easy fatanaatu hatamaadhaa fi joollee hateechi galfate abiyyiin الناس اللي ديبا بيتي مغارجا اما فتنا هاتما جت راي نما هتي غلفته ابراش نغادا خيسه ديمته كنو كن غرشتي يچوك يوجيرات جاتا اي ابراش نغاتي ابراش بيتن برانو نغا توكو بخاديرو تكو مقال سرور وقا بريتشتي أبراش تايتوي برانو لقادا قدالي منا برنوتا على كيس ديمي نياتا بأقربت اللي بيتي برزدانتوني يونيفرسيتي دا جولر دا ديمتي أچي نياتي سيتي أچي توباسي دبين كي يساني غلايو موتو ما كوني مليوني ديبا ميك almost hundreds of million باسي گيجيبتي قده خخراتي غلبت أمي دومي خمدائي amma wali qabate harka dhibbarraa 90 galanii yaan wanni amma galee hundinuu irra guddaan isaanii warri muslimaa amma boru galan walumanna warri muslimaa moolida kabajanii galanii jechuudha
hayyee hoggaa musliiminis immoo dhibbarraa guute jechuudha dhibbarraa dhibbatti ni guuttanii hoggaa dhibbarraa dhibbatti guutame booda gaa qormaata ni fudhatan qormaata booda wabiin isaan qaban maal jechuudha because mootummaan bilaash arjaatee akkana nyaachisee obaasee irra deemee akkana shurruu godhu jaabar I think maybe khutbaa itti godhamu isaanii mala jechuudha maybe dabbaloonni ciccimoon pirezidaantoonni yuunivarsiitiidhaa haareetti walitti qabanii biitii teessan gudeedamaa jirti wayyaanee tana furmaata itti godhuu qabnaa kaadiree tana isaan hunda keessan naqanii kaadireen achi keessaa inzamtaallan atis kaayoo hamileen si buttee inzamtaallan jette biyyee sirraa salbisu kaadeera maaliin si godhuu danda'a jechuudha maaliin si godhu amata afur iyyaa jirra jechuudha amata afran kana bar wannum amata afran kana keessaa amata lamaan namni karaa kaabaa dhaqee dhume kuni odoo hidhatee oromiyaa loolee barbilisoomne irraa isanii deebi'a dargaggeessi oromoodhaa odoo waan hin beeynetti hidhame inumaa irra guddaan zuurii duraa isa keessa dhuman jechuudha zuurii lammaffaadhaa faannoon gama duubaatiin dib gooteeti kilaash gurraacha irraa hiikkattee baajaaji bitatti jechuudha asii wayyaanee ajjeesa duubaan ammoo faannootu ajjeesa oromoon teenya achi qisaasamtee jechuudha zuurii dheengaddaasan taraa tana xiqqishoo irra wayyaa isanii galaayyuu oromoon gaafa dargiidhaas amata 17 lola Tigraayii fi lola Eertiraa keessa dhumte odoo waan ofiitii hidhatte Afrikaa wali bilisomsiti oromiyaa miti kanaafuu halaalii wanni jennee fatwaatti godhuuf kana jechuudha abiyyiin guurachuu qaba dargaggeessa gidiraa saba oromoo kanarraa beetee kaasuu hin dandahin dargaggeessa haadhaa fi obboleettii isaa akka gudeedamturraa baraaruu hin dandahin dargaggeessa daangaa oromiyaadhaa kabachiisuu hin dandahin kanagaan beetee mana keessa dubartii fi ijoollee wajjin taa'u abiyyiin fudhatee deemee badiin isaa bikkata mijaraa dhugaa walitti taa'imnu biitii tun lola keessa jirti kadaangaa cehee nu fixaa jirus dhiiruma akka keessaniiti jechuudha kanaafuu takkaa kabajaa fittoori takkaa abiyyi kabajaa horii haagas waadeero shari'aana bisharaara summataan dhukkubsin haguura naboo wakun faayidaan qabu haguura anaa sinjee kan onnanne kanamo dayyuusa odoo daangaa isaa cabsanii mana rafumo fatanaa ta'e irraa fuudhiiti qixqixi guuri geessi qaxaqqati wanni itti maal jettaniin kaaba oromiyaa geessi bikka namni irraa galle san quuftuu sanitti garagalchii jechuudha takkaa kabajaa fittoora takkaa biitti kabajaa warra hagas wadu billa chuus filadho jechuudha dargaggeessa akka keetiiti arra dargaggeessi Tigreedhaa tokko mana jiru dargaggeessi Tigreedhaa mana jiru adeero dhokasii galtu taate ififuun jira dhiibar kophaa isaaniitiin nama miliyoon 110 wajjin risoorsii nama 114 wajjin lolaa jiran namni miliyoonni 6 jechuudha ati miliyoon 7 taatee mana teessaa eksiisuu qabdaa jechuudha maa gabroomtaa doo rabbii siin jee maal deebisaan kee addunyaa odoo nu gaafattee jechuudha no salphina kana keessaa bahuudhaaf itti micciidhaa deero hoggaa sitti hadhoofte atu ga'e jettaa jechuudha tanaafuu ijoollee mana hidhaa jiran mana hidhaa jennaan moo dhiiroo fatanaarra jiran jennaan I don't know ammoo yoo miidiyaan dubbii ammaanuu xuxxuuxanii xiqqisho uummata waa hubachiiftan gaarii ammas dallee gubbaanuu taaliifii isin hin jennu qormaata kee fudhu lafaate qormaata kee fudhu oggaa qormaata kee fixatte booda ebargaa sabboo darbi sanaa baasu jechuudha warri mirqaanee yaa'e sanumaa rakkinaa hin qabdu jechuudha beekte amma booda moo wanni kun is a test jechuudha fatanaan guddoon arra jirtu biology fi physics madeero
خبجا أبي داتي بدرجيس خندود أف كوبي ما كوبي دا متيدا شوي خرا voluntarily all سنكة سك عليه سنياتي سي شوي وردي ولي قال لهم كم إيجا خبجا سيغرسيسي سي خبجي سوسوبي سي لا لا أما تكارا ما يقولوا لكم التوفيفة أما تمالي متي قرنا خنا بودا بيراو تدرنا ورتي أنو قرمات وخنا وبيتي سنتت وشوان كت سوتا سيبر سيسها أما تهنا بيتي خود تالولا سنجي سنجو أما تلوفو قبوفتي ورا خيسري نجيتي يتي أكسوت تها يونيفرسيتي سنتي قرماتا فيتأتي ديمتي زمتي أكسيت تها وري راها في جوجلتن أكسي خادي وني سي خناني يجري ريزالتي أما إلترا خيسور أما تلام أما تسدي أشران ديمت خفلي خدني را ديمتا يونيفرسيتي ونجرو يسامبر أما تلام وما سدي سالفوت ولي قال لا يو سوغا بيراي وتدرنان أكاب شالتي ويتي أكاب شالتي أورموتي سني رفتي يجري خلافو دلوني الراخون is up to you فلدو برأما نوفي أبيي ولي قال لي جرا يجري نوفي أبيين ولي نبربان نمالي درجة جيسة فلمت نولتشوتو درجة جيسة راجع قف إنيس درجة جيسة ربادا نوتيس درجة جيسة ربان جدو تنتاو نجرو أديرو تكاوران بلسوم أرمو مخمتا تكاوران بيتي أبيت مخمتا تكا أوفي هدأتيتي وران بلسوم أرمو جين خبجائي في سبخيتي قوتا تكا موخا شاروخان اتي خبجا قوتا بيتي تنيا ورشان برا جرتو يجوي دلقان براتو جرتو دلقان تكتي جرتو تلولاتي يجوي خلافو قول لك جنة خبا ديرو أسقوري أتشغورتون في الماتخيتي قامين يعني الدرارين تون دلقاتي يامتي فيلان ديرو أفتاك اسمي إيسان روية بيتي خيستي بيتي قبتي خبجا في التورو رسيج عالمو بيسن بينه دبيسن إلى لنه بكران قال لسنتي ديمته بوجو تاتي بيتي ميلا قولا مقالي خيسا لكي خاصو في تكادوتي أجتي بوتاشيوم في فوسفورس تاتي تاو تقرايته تكا مدوفتيتو خابيتي استادي بخيسا ولا نمو يصدو ولا سرقت صديق كرا في لنون تيتي يجري نتمو كيرو فكرة داوني جنو مالي دبي جبدو أصديم قبا إلمانا إياه دبين تو ماتيني لالتو نو ماتين مال سنقول دندان أبا في هاتي بيتي أبا في هاتي أسين سيغانا ديرو هيريتي نمي مرتفاتشو قبدواتي لا تنا هاوان كينيا مكان داينا هاوان كينيا مكان داينا أبوتي كينيا مكان داينا دركا بساني فتاتن سيبرسيسان أسين سيغان ميشا دينا توفي ميشا إفيد أتي ديني جلابون تنتيتي يو سينجل لس خرب بسي هاقل چوئے چوئے ابو گرانا گو بيشا بوته بدن ندورس دبي بيتي تاتي خرا ولق قاسرتي سنيتي بيا ورى بيتي درقاقاي سخينيا خمراتي لكي راخاسي دودوكي بوچ سخن عدا غيفن دودوكي كلما خلأيسي دبربران دكي عدا غيفن اما ጎጃም ትበቃት ወረዳን የመጣሁት እና በደረሰብን ችግር ምክንያት ያው እዚህ ደርሰናል። እንግዲህ አነሳሱ የዛሬ 2 አመት ነው ከገጠር ወጣን ወረዳ ተጠለልን። ወረዳ ጃርቲ ወረዳ ተጠለልን። ስንከላከል መሳሪያ ነበረን። በሱ ስንከላከል ሌላው ተፈናቅሎ ሲመጣኛ ወደዛ ተጠልለን ስንከላከል ቆየን። 2 አመት ተዋጋን። ከዛ በኋላ በመሃል ደግሞ መከላከያ መጣልንና ትንሽ የተወሰነ አረጋግቶልን እንደገና በጁንታ ጦር ምክንያት ወደዛ ሲሄድ ከዛ በኋላ እሱ ሲነሳ ፌደራል መጣልን። ልዩ ኃይልም የተወሰነ መጥቶ ነበረ። ከዛ በኋላ ጁንታ እዛ ሲነሳ ሸኔ ደግሞ በወዲ ኃይል አሰባሰበችና ትልቅ ተላይ ጃርመሮ የሚባለው ቡድን ከላይ ከውጭ ጭኖ መጥቶ በጣም ትልቅ አደጋ ደረሰብን። ጨፈጨፈን። 48 ሰዓት ተዋጋን። ወደ መንግስትም ፌደራል ነበረ አብረን የተዋጋ ነው።
ቢደወልም ይደርስልን ጠፋ። ሬሽንም ጨረሱ፣ ጥይትም አለቀ። 48 ሰዓት ተዋግተን ከዛ በኋላ ማታ እንደገና አፈገፈግን ወደ በኋላ በሱ ምክንያት ስላለ fada jalo ko amal lama no jilo lujra lola gafa tigray raja qabet ilama lola jari amma arhen be operation wala be summa orbo khamat arheme duduke kuni enyo jilo lujra dubin qulfin liyo hali oromia ni daqaf milisha oromo ni gargatin faano gargati be kana makalakya ni gargaran ammo odo kasi gargaru jariti lolli tigray tkhe lolli tigray khana ka zamacha wada kana maqale khotan amma nu fi sane fi milisha urtaf milisha sagata ko gargarteti irada bat hogga nu fi sa urtafan sa furte bisadde nuwaji wololaniti maayirati khakhuno shaka shaka mani yetri lolli walaga khaysa dimaju khamutumati wani janufkal nabi chol barna machira dufe yagizuna jeba dufari nu gargarani egam woyani juntan gubarra khaykhana disani demani akasitti kha carrasun cafacafun jalmaro nama jani turane san no fited be jalqabara arde beef fi enyu tu faano gargaru jawallaga khaysatti operation ni mo warani bil sumo oromo gode khono hagam taka jara khara dukker ra khase mallato abdi khotanno khottedu dara maduddu keda fatafaddalu mashkura ባላለው ከሆሮ ጉዱሩ ወለጋ ከጃርቴ ወረዳ ነው የመጣሁት እና በደረሰብን ችግር ምክንያት ያው እዚህ ደርሰናል። እንግዲህ አነሳሱ የዛሬ 2 አመት ነው ከገጠር ወጣን ወረዳ ተጠለልን። ወረዳ ጃርቴ ወረዳ ተጠለልን። ስንከላከል መሳሪያ ነበረን። በሱ ስንከላከል ሌላው ተፈናቅሎ ሲመጣ እኛ ወደዛ ተጠልለን ስንከላከል ቆየን። 2 አመት ተዋጋን። ከዛ በኋላ በመሃል ደግሞ መከላከያ መጣልንና ትንሽ የተወሰነ አረጋግቶልን እንደገና በጁንታ ጦር ምክንያት ወደዛ ሲሄድ ከዛ በኋላ እሱ ሲነሳ ፌደራል መጣልን። ልዩ ኃይልም የተወሰነ መጥቶ ነበረ። ከዛ በኋላ ጁንታ እዛ ሲነሳ ሸኔ ደግሞ በወዲ ኃይል አሰባሰበችና ትልቅ ተላይ ጃርመሮ የሚባለው ቡድን ከላይ ከውጭ ጭኖ መጥቶ በጣም ትልቅ አደጋ ደረሰብን፣ ጨፈጨፈን። 48 ሰዓት ተዋጋን። ወደ መንግስትም ፌደራል ነበረ አብረን የተዋጋ ነው። ቢደወልም ይደርስልን ጠፋ። ሬሽንም ጨረሱ፣ ጥይትም አለቀ። 48 ሰዓት ተዋግተን ከዛ በኋላ ማታ እንደገና አፈገፈግን ወደ በኋላ በሱ ምክንያት ስላለ ነው እንጂ እንግዳ ህዝባችን እዛው ነው የቀረ። ሲሶ ነው የወጣ ከስንት ሺህ ህዝብ ሲሶ ወጣን ያለን እኛ ትንሽ አሰባሰብን ነው ያለነው። ህዝባችንን በተሰባችን እኛ ይዘን ሚኒሾች አብረን ስላለን ይዘን ወጣ። ሌላው አካል እዛው ነው ወረዳ ላይ ታርዶ ተገሎ ነው የቀረ። በፌደራልና በእኛ ኃይል አጠራቅመን አሰባስበን ያለውን ይዘን ወጣን። የቀረኔም ራሴ እናቴም መንገድ ላይ ነው ወድቃ የቀረችብኝ። ብዙ እናቶች መንገድ ላይ ሞተው ቀሩ። ከጃርቴ ተነሳ ለሊት በ7 ሰዓት ከለሊቱ አሙሩ ደረስ። ከአሙሩ ደግሞ እንደገና አረፍነና የተወሰነ አጋምሳ ተጉዘን ደግሞ እንደገና ገባን። ከዛ በኋላ አባይ ገባን። 3 ቀን ጉዞ ተጉዘን ያዝነው የቀረው ንብረት እዛ ለቀን መጣን። እንደገና መሳሪያ ይዘን መጣን ነበር። አባይ ላይ ኬላ ላይ ተያዝን። በመሳሪያ ከያዛችሁ አታልፉም ተባልን። እዛ ለተወሰነ ለ6 ቀን እዛ ታሰርን። ከዛ በኋላ እንደገና ተደዋውለው መሳሪያችንን ከላይ አነሱና እኛን ወረቀት ሰጠው። የተወሰነ የሆነ ወረቀት ሰጡን። በሱ ምክንያት ወደዚህ መጣንኛ። አሁን እኛ ሌላው ቀርቶ ተጉዳቱ ሁላ ጉዳት የተጎዳ መሳሪያችን አሁን ስንት ህይወት መስዋዕትነት የከፈልንበትን መሳሪያ ወስደው ይሄን ወረቀት ሰጡን። በዚህ ወረቀት እንደዛ አድርገው አሁን እኛ ሌላው ሁላ ጉዳት አይደለም መሳሪያችን አሁን እንዲመለስልን መንግስት ቢረዳን በከተላላ ሆጋ ወራኒ ብልሱማ ኦሮሞዳ ኢሳን እንጂፈቴ ጉይስ ኤሰራ ጉይሴ ጃርቴራ ጉይሴኒ አማሩ ዱፈኒ አችራምባ ገራ አገምሳ ሰምቦዳ አባይ ደቀን odo abbaa interkaanfatin gaama asitti irraa guuran qawwe eenyu irraa guura mootummaa irraa guura why because mootummaa kaamma isaanitti naajamu jechuudha isanii galaayu hoggaa wallagga keessa jiran hidhannoon isaanii irraan tuqamtu bitumsaniifu hoggaa dheessanoo irraa eeggatan maal jaaniin hagaru sirragaagaa mallasallaachuwaalan amma wanni inni sheenaa bo'oo jiru qawween abbeetee bitadhe qawween tiyyaa mootummaa narraa hiteeti gaafa dubbiin qabbanootii isanii kana nuun jaanii hidhannoo malee baaneedha.
dhiiroo akka gaaluu battan mokkam dudduqqee nama qawwee because kabar waan wanni takka isa digaluu qabdi wanni nuti beekte wallagga keessa deemaa jiru kuni mootummaadhaan sponsored tahee wanni nu ragaan keenya kana jechuudha hoggaa seenan hidhannoodhaan hayyamaniif yoo dheessee irraa hiikanii jechuudha ሸሽተመጣ እንዴ ባል እንግዲህ ሀገር ውስጥ ከረጋጋ ድረስ ጠመንጃህን እዚህ አድርገውና ሄደ እንዴ ምንድነው ደግሞ እንዴ እዛ ተፈቅዶልን አይደለም እንዴ ይሄ ወረቀት አለን አው ግድ የለህም ሲረጋጋ ይሰጣል ወሊ ገለሞከም ኤበርጋ ሞቱማ ናኖ አማራ ቲፊ ሞቱማ ናኖ ኦሮሚያዳ አከለት ተናበባ ደለገን ከገደሙ ቀወኒ ቀባ ሆልደሙ ቀወይ ዋንደዋቲ ወከም እትሪሃዳ ማስነ ሒሳባና ህዝባችን እዛ የቀረው ምንም ህዝብ እንደምንም ብሎ ቢያወጣልን እዛ ስንት ሰው እየተገደለ እየታረደ ነው ያለ እንደምንም ብሎ እዛ ያለነ ህዝብ አውጥቶ እኛንም እዚህ ተችግር አውጥቶ የተወሰነ ነገር ቢያደርግልን በጣም እንጠይቃለን ብቻ አላወቅነውም በሌላ እንት ሲረጋጋ ነው እና ጠይቁ ነው ያሉን እንጂ መለሳል የለም ጠይቁ አገር ሲረጋጋ ይዛችሁ ትሄዳላችሁ ምናምን ብለዋል ግን እንደዛ አልመሰለንም ንብረታችን እኛ ሌላ ንብረት የለንም እሱን ይዘን የመጣን እሷን ማስቀሩብን በጉዳት ላይ ጉዳት በሌላችን 8 ሚኒሾች ነን 8 ሚኒሻ ማንስ የግል ነው ራሳችን ነው ሌላ ሁላ ንብረት ወድመው ሲቀር እሷን ይዘን የመጣን በሱ ነው አወጣጣችንም አዎ የአባቴ መሳሪያ ነው አባቴ ይዞ የራሱ ገንዘቡ ነው እንደገና አባቴ ሲሞት እኔ ያስኩት የራሴ ገንዘቤ ነው እንጂ የመንግስት አይደለም መሳሪያው የራሳችን ነው አሁን ንብረታችን እሱ እንድመለስልን እንጠይቃለን ያሲን ሐሰን ባላለሁ ያርቴ ወረዳ ማለት ከዛ ሮብ ላሙስ በ12 ሰዓት ተኩስ ተከፈተብን ማለት ነው ሚኒሻም ያው ካቢኔም ሆነን ስንዋጋ ነበር ታዛ ስንዴክም መከላከለም ያው ፌደራል ወዲ ካምፕ ገባ ሚኒሻው ደግሞ 3 አለን ነበር እንዲያጋጣሚ ፊት ለፊት ላይ ወዲ በተሰባችን እዛው ቀርብ ነውና ገባን ከዛ አሙስ ውሏችንን ስንዋጋዋል ውሏችንን ማለት ነው ስንዋጋ አንካሴ የጥይቱን ተው አንካሴ ራሱ አልቀረም ማለት ነው በቤታችን ላይ ቁልቁል ሲለቁብን ማለት ነው የብረት አንካሴ ታዛዋል ስንዋጋ 3 ሆነን በተሰቦቻችንን አስተኝተን ልጆቻችን ስንዋጋዋል እንደገና ወደ ጁማአ ደግሞ ወደ እነሱ የለኛውን ካምፕ ለቀው ወደ ታይ ወርዱ ነበር እንዲያጋጣሚ በ10 ሰዓት እነሱን አገኘን እነሱ ጋር ተጨምረን እነሱ ካምፕ ገባን ያዝነው እኛም በተሰብ ብቻ ይዘን ማለት ነው ሌላው ህዝባችን ያው በከተማ መሃል ቀርቷል ተዛዛዋል ጁማአለት አሁንም ቅዳሜ ደግሞ ሲነጋ ወዲያ ሙሩ ተነሱ እነሱ ጋር መሳሪያ ተሸክመን ልጆቻችንን አዝለን እሱ አንድ ልጅ አዝላለኝ አንድ ልጅ ተሸክም ያለው ታዛይዘን አሙሩ ገባን ታሙሩ ስታጋምሳም ያለው ጉዳይ ሆኖ በእግራችን ነው በተሰብዬ ይከመብን በየመንገዱ ራሱ የኛ እናቶይ በየመንገዱ ስንት ሽማግሌ ቀርቶብናል የኛ ሽማግሌ ማለት ነው ከዛ እዚህ አባይ ስንደርስ ደግሞ መሳሪያችን ይያዝብናል በተሰብጠለን እናልፈን ብለዛ ስንቀመጥ መሳሪያችን ተያዘ መሳሪያችን የግል ነው ኦጋ ቤቴ አና ቤቴ ጃልቴ ራኻን ሂደኖጅ ጅረን አመላ መበር ወለጋ ከይሰተ አመላ ኡመተ ከይጀ ፊጣ በየቹ ዱጋ ማቲ ኢሳኒ መንጉዶ ኢሳኒ ዳላ ኢሳኒ ወጂ ቢዝነስ አንቀብ ነው እቹ አሞ ማልቱ ቤቴ ኦሮሞ አችራ ጎዳሲሱ ማልቱ ፊት ኦሮሞ አጄሱ ማልቱ ፊት በር ኦላቱ ኦላ አጄሳ እቹ ዋይ ሂደተኒ ቤቴ ዋም ሞቱማ ፊ ወራነ ቢሱማ ኦሮሞ ጅዱ ጅርቱ ከይሰ ሰንቱ ማልቱ ኢሳን ገርቼ እቹ ማሊፍ የማስ ኢትያመኒ በር አሲ ቁበቴቲ ባለቀ ወሊ ባሰኒ ፋኖ ያመተን ፋኖ ዱፍቴቲ ኦሮሞ ኸይሳ ያፍቴፊ ኢሳን በበልፈተኒ እቹይ ሜላል በር አከረ ገዴማ ጀኒ በር ጃርተር ራኸያኒ ማሊ ጉበራ ጃርተር ራኻ ወኒ ማሊ አገምሰ ቀባተኒቲ አማሩቲ ደርበኒ ጃርቴ ዱፈን ሰሞደ ሻምቦ ሰነኒሳ ወለጋኒ ደጎጎሬ ናስረይሳ በራሲቃ ጀኔ እቹይ አመጋ ጀላኻናይ ኦልዳው ሆቴቹ ሜቢ ወራደ ከኛ ጀላይ ኦልዲባ ጅራ ጀሩን አባይ ተርካንፈቴ አባይ ረቲ ያለ ሱቁማ ሞቱማ ሐናላላ ዱሩዩማ ኢሳኔ እቹይ
abbaa irratti hoggaa geesse waraqaa diimtuu san kannaniifiti agaruu sirra gaggaa isatti algasheesh giddeelam warra immoo asirraa yaa'ee dabra biraan dhaqee fi'anii kutaniinuu jaan karaa beektee maqaleedha achumatti rabbi azaabaa naa qalaneessuti hidhannoo isaanii irraa eekkatanii gadisan because naannoo amaaraa san keessatti akka yaa'ii godhuun fadhan akka itti bikkitti isaan hidhannoo itti dhiisan amma oromiyaa keessa dubbiin tun isanii galte amma lixa oromiyaa keessa taphni deemaa jiru kana wanni shabboo miidiyaa ammaa dura isanii gabaafnes kana ara ragaa itti qabna jechuudha. Eessarraa jarri kun eessaa gassiqaa jiranii karaa lamaan seenaa jiran. Karaa beektee tokko ati ijoollee wallagga na gargaara kana qabtetti dhufuu jira kaan karaa shaambuudhaa dhufuu jira. So karaa lamaan kanaan nu yaa'aa jiranii jechuudha. Gojjaam irraa. Rakkoo agamsaanis dhageessan nama almost kumaa fi meeqa hadhume jechuudha. Waliigalatti gaamma bal'inaan keessa deemuudhaaf ka isanillee mukeessuun barbaadu wali nu barreessaa ammallee unblock shabboo miidiyaa nu barreessaa yuutuubii keenyallee please nama hedduudhaa jira arra nurraa cufa kuma sanarraa guutaa fi hedduu haawwan keenya nu laalaa jiranii itti himaatiin jira kuno itti himaatiin jiranii yaada jidduutti unblock shabboo miidiyaa jechuun dagatina so qubaarri gaa wallaga keessa deemu jiru kana atin qabxi itti aantu dabarraa gaafa biraas akkamatti waa isa yaadachiisaa deemna gabaabinaan hidhattee gara oromiyaa dhufuu ni dandeessa ajjeeftee lafa oromoo qabachuu ni dandeessa yoo immoo waraana bilisummaa oromoo dheessite mootummaan qawwee sirraa fudhatti is a fair game kanaafuu irraa hiikuu isiitii fi beektee kongoodhaan galatoomaa jennaan walii gallama akkam barka amma inni qawu nama meeqa fixeeti qawwee isaa yaabbaatee nabbaru ko yaabbaatee noja yaabbaatee enu ammoo hamtu dubbisi miidiyaa gubbaan jira lola amma dhiyoota na godhamee lola amma isaan dheessaa jiran kuni lola kamii kajuu meeshaa boo irra sana yaakaa'u waraanni bilisummaa oromoodhaa akkanatti isaan shakaashake ጨፈጨፈን ጃልመሮ የሚባል ሰራዊት መጥተው ብንደውል መከላከያ አልመጣልንም ልዩ ኃይል አልመጣልንም አዴረህያ ኢሳኑ ቤቴ ደወለቹ ጀኒ እቹ የኸራ መቀሌ ኸነራ ፊ ቢከሜ ቀራህ ቤቴ ውላት በነምቴ ሳዱ ፈኒ ሲኸነ ቤቴ ሲኸና ዋርዲያ ዳበተን ቀበኔ እቹ አከ ወሊ ገልቴ ኮንትራታ ከሰነቴ ቢተቴቱ በኻኦፈቹ ቀብደሎላኸ anyway waraana bilisummaa oromoodhaatiin kan jaratti beetee yaasee abbaay amma morma tarkaanfachiiseef galatoomaa jennaani meegaa akkatti isaan cafanaa laallu jechuudha waraana malee uummata irraa dubbataa jiru. Nama kun awwain taatu kan? Hinjal. Ya. Hai Pak. መስቀል ጎጀሜ ደላኩ ኹንጋ አኪተን ፈካተረ ፈይሳኒ ኹን አማ ፋኖሌ ቤቴ ተርካን ፊረ ፍደተምቴ ቾይ ልዩ ኃይል ኢሳኒ ቲፎኒ ወራኒ ብልሱማ ኦሮሞዳ ገለቶማ ያናኒ ፈያ ደቦ አሊ አደም አሊ ረሺድ ገለቶ ፈዳ ወራና ከኛስ ጅዱት ንራፈቲና ቀሽቲ ሰኚ ጀዌዳ ታንክ ዩ አካን ሆነ ወቦልን ጫውሮ ወዳቲ መሮ ገርሲሲ ተካስ ወራን ጋ ኹዲ ፍርማተ ዋራ ሚቲ ወራን ከየን ደገቲና ወራን ብልሱማ ኦሮሞዳ ጀሪሌን በሩ ገዴቡን ሳይኒ ማላ amma waraani bilisummaa oromoodhaa dirqamni isaa sirnicha hojii qabsaa'aa jira nagee beektee aanatti manatti qeetti araddaa hundatti waardiyaa ilma namaatiif dhaabbachuu hin danda'u no qeetti abbaan eeggan qabeenya irra beektee hottee duudaan itti taphate kana ati bitadhu kaatti itti dhannoote bitadhu namuu qe'ee ofii eeggadha namuu qe'ee ta'e eeggadhu
خدر كوران بلسوم ورم وراتي متي ترى مو فيفر سنيغوني شوي ولي قال لا يو إيه وران بلسوم ورم ورا بيته وارديان وتون دندو سرنيشاف دولمو بيته إساني في بيته منامناتي سنيغ خيساود وران بلسوم ورم ورا درجة جيسا يونيفرسيتي مقالة شامبو غوتي دمبيدول لوجين بي خيسة جروخان خنا قمتي خنا غوتي خنا تكابيين هاغورتو نتون ديبين صداتان أكاسي كونكان أكاسي نفيدو يجري أكملت خطدو دادف كأيت يفتى باجيا كودن هقاتك هقالما برندانا ماج يفتى يجري يديرو والني أتيساني يفتى كوني برا رأس لا تانك في مدفي بتورانا خينيا لفبعاتو كاسي قباتيسه حكم قد توها أما راني بنسمو رمودا أرسا كفله هقاتي ديبيته hidhattee eeggachuu qabdaa jechuudha. Lammada deebi'ee namni si bilisomsuu jiru gara waraana bilisummaa Oromootti oolmaa isaaniitti adeemanu galatooma yennaan. Wayyaa akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoota keenya kabajamoo. Nagaan keenya Oromummaa bakka jirtanitti sinaa qaqqabu gabaasa tarkaanfii gooticha waraana bilisummaa Oromoo Koloolessa 8 bara 2022 qabannee siniif dhiyaanneerra. Injifannoo boonsoo fi cululuqoo waliin ani murteessaa bantiiti. Reefi wabiin uummata Oromoo jajjabee waboo zoonii giddugala Cibraan Irbuushin Nigga lixa shaggar aanaa dandii ganda qarree areera bosona cillimoo keessatti yaxxeeduun diina biyyoon makee jira. Humni dabalataa aanaa jalduutii gara aanaa dandiitti konkolaataa patroolii 4 yaatu ganda qarree areera bosona cillimootti rasaasaan akaa'uun humna nyaaphaa konkolaataa irra jirtuu fi konkolaataa ishee waliin barbadeessee jira. Gandi qarree areera magaalaa daandii guddichaa fi Finfinnee fi Amboo wal quunnamsiisu irraa kiiloomeetira 3 hanga 5 kan fagaattu yoo ta'u balloonni piippii lola har'aa kanaan waan qabattee gadhiistu wallaalaa jirti. Humni dabalataa aanaa jalduu fi giinciitii baates hanga gabaasni kun qindaa'etti madoo fi reeffa kaafachuu sodaattee dhaabbattee diishqaatumaa jirti. Haaluma kanaan jajjabee waraana bilisummaa Oromoo lola sana booda daandii guddicha aanaa jalduu fi daandii geessu sakattaa'oluu fi injifannoo boonsaa argachuus gabaaseera. Odeessa gama sanaan jiru jala buunee hordofuun kan isin biraan geenyu ta'a. Hanga bilisummaa fi walabummaa Oromiyaatti lolli itti fufa. Qawween cabnee qawween bilisoomna. Injifannoon uummata Oromoof. Qawween cabnee qawween bilisoomnaadha. I think loloota ammaa kana waraana keenya tarsimoo bareedaa fooyyessee akka ajaa'ibatti itti jira. Fookasiin keenya amma magaalaa qabachuuf maarree miti. Bal'inaan boruu fi iftaan torbaan kana keessa infoormeeshinii gurree isan garsiifna. Wanni inni irra xiyyeeffataa jiru maali? Sochii waraanaa daandiilee gurguddaa qabachuu. Daandiilee gurguddaa kanaan beekee loojistiikii mootummaadhaan distarbii godhuudha. Lammaffaa ammaas tarkaanfii irra fudhachuu akkasii waliin tumsine godhuu. Mooraa waraanaa isii beekee cabsanii seenanii hidhannoo irraa hiikkachuu is perfect. Kun maaliif uummata keenya miidhuu jechuudha. Uummata keenya miidhuu haaluma kanaan nutti fufaa jennaan. Ammoo eega beekee faannoon cabxee beekee wallagga keessaa almost hamma tokkollee taatu guusinee Goojjaamitti ol dabarsine booda mooxaa qaraaniyoodhaa warra Goojjaamii inni abdii kutate. እንግዲህ ሸሽታችሁ መምጣታችሁ ካልቀረ እንግዲህ እዚህም ይመጣሉ። እዛ ያጠፋችሁትን ነገር እነሱም እዚህ መምጣታቸው ስለማይቀር እኔ ሞጣ ሞኝ አይደለሁም። ካሁኑ እንግዲህ ኦሮሞኛ ለማመዳለሁ ጄጋ ሁነማ ወሌ ቀመር ዩሱፍ በነቴ አፋን ኦሮሞቲ ሻኸሊ ጎዳ ጅራ ይችخየ ዮ አኺነማ ወራኒ ጃልመሮዳ ከጎጃም ዱፉታ አቴ ሞጣን ቀራኒዮዳ ስርበኸና waraana keenya wallisee akka beekee lubbuu isaa baraaruuf haala injeeffataa jira. Inni lamaa majjachuu jira gorsa bareedaadha yennaan nuti illeen galatoomi mooxaa keenya orgaanik amaara. Irra kaa'ifu boo. ይችል ልጋብዛችሁ ተለማመድ ጠቅላላ አማራ ትለማመድ ይሻላል። እንለማመድ ዘፈኑ ተለማመድ እንግዲህ እያል መተከዝ ብቻ ነው። ይኸውልህ አዲስ አበባ የኦሮሚያ ተለማመድ ምን አገባኝ እኔ በቃ አባጅግያ
እኔ መማር ጀምሬያለሁ። ይችል ልጋብዛችሁ። ተለማመድ ጠቅላላ አማራ ትለማመድ ይሻላል። እንለማመድ ዘፈኑ ተለማመድ እንግዲህ እያልኩ መተከስ ብቻ ነው። ይኸውልህ አዲስ አበባ የኦሮሚያ ተለማመድ ምን አገባኝ እኔ ከዚህ ሁሉ እኮ ውጫ ነፍራ ኦሮሞ ይፈናው ኤጋ ሀገራ ለፎ ኢሳኖ ለገባብዱዳ ኢኖ መጨቲ ጎሰለካወዱ ገሉ ወጀናን ጎጃም ላይ ረጉዳም ኦሮሞ ኢፍ ወላ ለሞዶ ለካወቴ ቢከወይቲ ኦሮሞ ኸይሰት ቢከቲ ሲያዱ ደቡ ይቹ ሞጣ ዳንጋላው ጦም የናን ኢበርጋ ዳምሳ ይቹ ኢልማናያ ዱቢ ጆኪ ሰሪ ፈካቱ ላይ ነው ጉርባን ኮ ገራን ጉባቴ ተናይቹ ጅራ ይቹ ኤጋ ፈልመቹ ዲደኒና ኤጋ ቤቴ አብይ ዱበ ደኸተኒ ምርገ ኸይሰኒ ፈልመቹ ዲደን አን ቤቴ ቢላሽ እንተሁ አን ፍራን ኦሮማዋና ፍራን ተለማመዳና አሞ is good sagale le bareedu qaba do wuccu adalle tidabalates gari wuccu adalle ufadoti mota hay organic amari duga iso qofa bar jare khanu dinu khiji bada chuy amari duga organic ni iso qofa chuy te isabira hunu makeup ti tantu tinu dabarsi qabti tantu to gada barre I think lola washa lab khakabati sadiga bafta lolli kaba wayane nakayatutti washar abbotin isato me hada abban isa lola kaba ga TPLF na kode saniti tarkan fi gudda irratti fudanne yechujani warana eltra gubbatti warani eltra da intane chuhiye dubbin intane fi me akami malif sadigotani ebar sadena kam setan la jari sadenu ha wara sadena ma wali jiru chuhiye PP wayane fi shabia khof lukhul bete haraynu khul bete shabia da chuhiye jari laman khatedu da fi PP da ga heddu shakashakne yatti I don't know mela la rabbi sudada I think Eritrean enough ne Eritrean da dafu በቆረጣ ስል ረንና አክሱምን ለመቆጣጠር የተንቀሳቀሱ ሁለት የኤርትራ ክፍለ ጦሮች በትግራይ ሰራዊት ተደመሰሱ። በኤርትራ የሰለጠኑ የአፋር ሚሊሻዎች በጅቡቲ ላይ ጥቃት ሰነዘሩ።
የትግራይና የኢትዮጵያ የሰላም ድርድር የተራዘመው ቀድሞውኑ ድራማ እንጂ እውነት ባለመሆኑ ነው ተባለም። የተከበራችሁ የኮከብ ሚዲያ ተከታታዮቻችን አብራችሁን ስትቆዩ የነዚህንና ሌሎች ዜናዎችን ዝርዝር እናሰማችኋለን። ወደ ዝርዝሩ ከማቅናታችን በፊት ለመላው የእስልምና እምነት ተከታዮች እንኳን ለ1497ኛው የመውሊድ በዓል በሰላም አደረሳችሁ ለማለት እንወዳለን። መልካም ቆይታም። አክሱምንና ሽረን ለመቆጣጠር የተንቀሳቀሱ ሁለት የኤርትራ ክፍለ ጦሮች በትግራይ ሰራዊት መደምሰሳቸውን የደረሰን መረጃ አመላከተ። ከሁለት ቀናት በፊት ከኤርትራ የተነሱ ሁለት የኤርትራ ክፍለ ጦሮች የትግራይ ሰራዊትን በማዘናጋት በጎቦ ቆየጻ በተባለ አካባቢ የሽረንና አክሱም ከተሞችን በቆረጣ ስልት ለመቆጣጠር በለስ ወደ ተባለ ቀበሌ ዘው ብለው የገቡ ሲሆን የትግራይ ሰራዊት በወሰደው የሚያስደንቅ እርምጃ መደምሰሳቸውን ተገልጿል። ውጊያው ለ15 ደቂቃ ብቻ የተካሄደ በመሆኑ የኤርትራ ሰራዊት ማምለጥ እንዳልቻለና አብዛኛው ለመሞት እንደተገደደ የተገለጸ ሲሆን የትግራይ ሰራዊት እነዚህን ሁለት የኤርትራ ክፍለ ጦሮችን ወደፊትም ወደ ኋላም እንዳይሉ ከበባ ውስጥ በማስገባት እንደደመሰሳቸው የደረሰን መረጃ ያመላክታል። የዚህ መንገድ መሪዎች ቀደም ሲል ከአዲ ኢታይ ካምፕ በሰሜን እዝ ተማርከው የነበሩ የኢትዮጵያ ወታደሮችን ጭምር እንዳሳተፉም ተገልጿል። ይህ በእንዲህ እንዳለ የአብይ አህመድ መንግስት ትላንት ከሱዳን አብይ ግዛት ወደ ኢትዮጵያ የመለሰውን ቢቲር መድፍና ሌላ ወታደራዊ ተሽከርካሪ ከአዘዞ አየር ማረፊያ በአንቶኖቭ ወደ አስመራ እያጓጓዘ መሆኑን ከስፍራው የወጡ መረጃዎች አመላክቷል። ከቅርብ ጊዜ ወዲህ ሁሉም የአብይ አህመድ ወታደሮችና ጦር መሳሪያዎች በኤርትራ ወታደራዊ ኮማንድ ስር እንዲሆኑ ስለተደረጉ የብልጽግና መንግስት የሚተማመንበትን ትጥቅንና መሳሪያውን ለሻዕቢያ መንግስት አሳልፎ በመስጠት ከኤርትራ በኩል ትግራይን እየወጋ የባንዳነት ስራ በመስራት ላይ እንደሚገኝ በርካታ ምሁራን በትኩረት እየተቹ የሚገኙ ሲሆን ባለፉት ቀናት ከሱዳን አብይ ግዛት ወደ ኢትዮጵያ የተመለሱትን ቢቴር መድፍና ሌሎች ወታደራዊ ተሽከርካሪዎችን ከአዘዞ አየር ማረፊያ በአንቶኖቭ እየጫነ ወደ አስመራ እያጓጓዘው መሆኑም ታውቋል። ከቀናት በፊት ኮከብ ሚዲያ 4 ተነዶ መከይተ ሰኑን በርባዱ ገባቢናን ገረ ቦጁቱ እንደበርስ ሜሎላ ከናራ ወረ ቦጄሜ ሃላሉ it's just it's crazy ወሸላ ሀብላህ አካ አጃይበ ዴባ ጀት ይቾይ ዋቁማ ሰቢዲ ዴበር ዋቁማ ዲዴ ማለ በኢትዮጵያ ዳ ዋቁማ ዲዴ ነገ ከና ዋቃ ዲዴ ይቾይ ኢትሪያዳ ሁለማ ወረቦጂ አባጌጡ ይባላለሁ። የመጣው ከማዕከላዊ ጎንደር ዞን ነው። ያው የነበርኩበት ትምህርት ደረጃ 10ኛ ክፍል ነበርኩ። ከ10ኛ ክፍል ያው እንደዚሁ ነሐሴ ወር ማለት ነው። እድሜ ስንት ነው? እድሜ 17 ነው። ያው 10ኛ ክፍል እንደነበርኩ 10ኛ ክፍል ሲጨርስ ነሐሴ ወር አካባቢ ማለት ነው ትምህርት መዘጊያው አካባቢ አማራ ተወረረ። እንደዚህ የትግራይ ሰራዊት አማራን ወረዋል እና ወቃለት ሞቱ ነው ምናምን ነገር ያሉ የሰበሰቡ እንደዚህ ይልናል እና ይዛኔ እዛ እንደዚህ የምንሻ ስልጠና ማለት ነው ወጣቱን ሰብስበው ለ15 ቀን ያክል የምንሻ ስልጠና ያው በሰፈር አሰለጠኑን። ከዛ በቃ እንደዚህ በፍላጎት ነው የምሰለጥኑ ማትፈልጉም አትሄዱም በፍላጎት ነው የምትሄዱ ምናምን ነገር ያሉ ነበር ያሰለጠኑ። ከዛ ከሰለጠን በኋላ ያው እንዲሁ እንደ ምረቃ ነገር አረጉ። ወዲያው በፓትሮል ጭነው ይዘውን መጡ። 2014 ነሐሴ 23 አካባቢ ጉዞ ጀመር ነው ወደዚህ ማለት ነው። ውጊያ ተጀምሯል ብለው በ26 ገባን ውጊያ። ከ26 እስከ መስከረም 1 ድረስ ያው ውጊያ ላይ ነበር። ያው በውጊያ ሰዓትም ያው ብዙ ጓደኞቻችን ተሰውተዋል። የቆሰለም ብዙ ነው። የቆሰለውም ሁኔታው አልታወቀም አለ ዝም ብሎ ማለት ነው። እኔ የተያዝ ነው መስከረም 2 ነው እኔ የተያዝኩ ማለት ነው። ያው ደደቢት አካባቢ እኔ ሲያዝም የፊት ለፊት የኛው ጦር ሲዋጋ ነበር። ከዛ እኛ እነሱ አሉ ብለን እኔ ስታፍ ነኝ ፋይናንስ ማለት ነው። ፋይናንስ ነበርኩ። ከኋላ ነው ምንሆንኛ ፊት ለፊት የኛ ጦር አለ ብለን ያው እንደዚህ ከኋላ ነው የምንቀመጠው። የኛ ጦር ያው ሄዶ አልፈርሶ እኛ ላይ የለም።
ከዛ ተበታትነው ነበር። ከዛ በዚህ እናንተ ሰራዊት የመጣ ነበር። እኛ ላየንም ቁጭ ብለን ነበር። የኛ ሰራዊት አለ ያለ ቁጭ ብለን ነበር። እነሱ ተበታትነው ሄደዋል። ከዛ እናንተ ሰራዊት ሲመጡ በዛኛው ሲቪል የለበሰ ሰው አየንና እነዚህ የትግራይ ሰራዊት ናቸው ምናምን ነገር ብለን ትንሽ ወደዛ ሸት ስንል ሁሉም በቃ እናንተ ሰው ነውና ስለዚህ ከገደሉ የሚገደሉን በተለይ አማራ ከተባለ እንዲገላሉ ነው የሚሉት። በተለይ አማራ የተባለ ከተገኘ ይገላሉ። ማን ነው እንደዛ የሚለው? ያው እዛው ያለ እንትን ነው የሰራዊት እንትን ማለት አመራሩ ማለት ነው። አማራ በተለይ ከተገኘ ይገደላል ምናምን ስለሚሉ ያው ሜዳ ላይ ከምቀር ዝሮ የያዙኝና ሰው እንደፈለጉ አርጉ ብዬ ያው ከነሱ ጋር መጣን። ከኛ እንደዚህ የሚባል ነገር የለም ችግር የለውም አይዟችሁ ምናምን ነገር ያሉ አየ ቱሊስ ሃሶ ዱዱቅ ኤዳቲ ኻሊስ ወለጋራ ደይሳ አሲስ ወጋ ገሰኒ ደይሳ በኮንደቱ ኢሳን ደይሱ መታቴ በራና ዱቤን ኢሳኒ ዋንደባት በዘራቸው አያደርስ ኢሳን በኮንዳውን ወደይሰኒ የቾይ ወደይሰኒ ቀብጢቲ አኑ ኦዱ ቤቴ ጋራ ካባ በጋላ ቆቦዳ ገዲሱ ሳ ጉያ ሰዲው አፍርዱራ ደገኘ ቱሬ ሞቲ ዴቢያ ጅራንጃን ቆቦ ዴቢያ ጅራኒ ኤባ ወኒ ካባቱ ኾሎቾ ታቴ ቾይ ተበፈካቲ ዱቢን ካባቱኒ torban dabre baani turani wani baane fille mari beite South Africa da tifala nje South Africa nudle sarma yachu tare beite goodwill jeshe jari faranjini hoga gara mari demtu takanama beite bojite debiftam takallafa beite nama raqabatte gadifte gara mari dufta nama naga fakkachu da fechuki ega teesumti South Africa sani hanqatte boda wayane darsa guratte ti debu jirti በሸቦትን ዋዴ ቢሱ ደገፈዳ የትግራይ ህዝብና መንግስት በተፈጸመበት ክህደት ሳቢያ ከማህበራዊ ውሉ ራሱን ባገለለበት ሁኔታ የአብይ አህመድ መንግስት የአፍሪካ ህብረትም ሆነ ዓለም አቀፉ ማህበረሰብ የትግራይን የሚያስተዳድረውን ህጋዊ መንግስት ብሎ የሚጠሩበት መንገድን የሀገር ሉዓላዊነትና ህገ መንግስታዊ ስርዓትን ይጻረራል ማለቱም አነጋጋሪ ሆኗል። የአብይ አህመድ መንግስት ስልጣን በያዘበት ጥቂት ወራት ውስጥ የፖለቲካ አስተሳሰብ ልዩነትን መሰረት ያደረገ ሰፊ ተቋማዊ ብሔር ተኮር ጥቃት በተለይ የትግራይ ተወላጆች ላይ አወጀ። ወዲያው ህገ መንግስቱ የተገለጸውን የጋራ ኢኮኖሚ ማህበረሰብ የመገንባት ቃል ኪዳን በመጣስ ከወልዲያና ሌሎች የኢትዮጵያ ከተሞች ወደ ትግራይ የሚደረግን የኢኮኖሚ እንቅስቃሴ መግታት ተሽከርካሪን እስከ ማገድ የሚደርስ አጸያፊ ተግባር በባለስልጣናት ሳይቀር ትዕዛዝ ተሰጠበት። የጋራ ፖለቲካ ማህበረሰብ መገንባት የሚለውን የህገ መንግስቱ መርህ ወደ ጎን በማሽቀንጠር ከብልጽግና የፖለቲካ አስተሳሰብ ውጭ ላሳር ብቻ ሳይሆን የተለየ የፖለቲካ አስተሳሰብ የያዙትን ከምድረ ገጽ የማጥፋት የሀገራዊ ዘመቻ በህግ ማስከበር ስም በግላጭ ታወጀ። የጋራ አመለካከት ራዕዩ ተሽሮ የፖለቲካና ኢኮኖሚያዊ የበላይነት ለማስፈን ከመነጨም ራስ ወዳድነት ሳቢያ በትግራይና ሌሎች ብሔሮች ላይ ግልጽ የዘር ማጥፋት አዋጅ የቀንጅብ ጸጉረ ለወጥ በመሳሰሉ የዘር ማጥፋት የመጀመሪያና ሁለተኛ ደረጃዎች ዘመቻ ታጅቦ ተጀመረ። በርካታ የትግራይ፣ የኦሮሞ፣ የቤንሻንጉል፣ የቅማንትና ሌሎች ብሔሮች ላይ ግልጽ ጦርነት ታወጀ። ዘላቂ ሰላም ምኞት ሆኖ በሁለት ዓመት ውስጥ ኢትዮጵያ ለመፍረስ ወደ ተቃረቡ ሀገራት ተርታ የመሳለፈ ውድቀት እና ዝቅጠት በታየበት ወቅት የከፍታ ጊዜ የሚል የዳቦ ስም ተሰጠው። በተለይ የአንድ ስርዓት ዜጎችን የመጠበቅ ህጋዊ፣ ሞራላዊ፣ ታሪካዊ መርሆችንና ቃል ኪዳንን በመሻር የአብይ አህመድ ስርዓት በባህድ ሀገር የሆነችውን ኤርትራን በግላጭ በመጋበዝ በትግራይና በኦሮሞ ህዝቦች ላይ ታሪክ ይቅር የማይለው አሳፋሪ ክህደት ፈጸመ። በዚህ የህገ መንግስቱ ቁልፍ መርህ ተጣሰም። ቃል ኪዳኑ በመጣሱና ውሉ በመፍረሱ የክህደቱ ሰለባ የሆነው የትግራይ ህዝብ በፓርላማና የፌዴሬሽን ምክር ቤት እንዲሁም ትግራይንና ኢትዮጵያን ወክለው ሲያገለግሉ የነበሩ ሌሎች የፌዴራል ኃላፊዎችን በግልጽ ወደ ትግራይ በመጥራት የውክልና ስልጣኑን በማንሳት ውሉን በጠሰ። ፖሊስ anyway gara isaaniitti irraa olola deemaa jiru qabxii itti aantu nu dabarsi qabxii itti aantu soo asirratti kun waa'ee qobbootii fi lolaa kana irraa dhageeffannee sanbooda miidiyaan gara abiyyiitii fi gara wayyaaleedhaa tulachuutu teessuma South Africaadhaa tahan qatteessan waan irraa dubbatan san dhageessifnaa shabboo miidiyaadhaa gaa nu waliin turaan ammallee afeeraa teenyaa itti dhiyaadha. I think wanni YouTube keenya warri sanii banamuu diidisan ittuma deddeebi'a ni banama. Ablock shabboo miidiyaa jechuun dagatina. I think warri Facebookidha for some reason dhokku jiran. Miidiyaan kun Facebookii karaa YouTube kan akka isan linkii kana isan dhokkachuu jiranii yoo faca yoo itti deddeebitan nu markattanii oduu kanatti yaadiyaan.
በራያ ቆቦ ወረዳ ላለፉት 3 ቀናት ቆሞ የነበረው ጦርነት ዳግም ተቀስቅሷል። በኢትዮጵያና በትግራይ መንግስት መካከል ይደረጋል የተባለው ድርድር አቅጣጫውን መሳቱን ተከትሎ የትግራይ ኃይሎች ዳግም ወደ ራያ ቆቦ ወረዳ ገብተዋል። ትላንት በሰራነው ዜና የመንግስት ጥምር ጦር ቆቦን ተሻግሮ ትግራይ ገብቷል በሚል በብልጽግና አክቲቪስቶች በኩል ሲሰራጭ የሰነበተው ወሬ የተሳሳተ መሆኑን ዘግበን ነበር። አሁን ላይ ደግሞ ነገሮች ተቀያይረው የትግራይ መከላከያ ሰራዊት የለቀቃቸውን ቦታዎች መቆጣጠር ጀምሯል። ትላንት ሌሊት ከፍተኛ ቁጥር ያላቸው የቲዲኤፍ ወታደሮች ከአላማጣ በስተምዕራብ አቅጣጫ በቅልሻ በስፍራ ሞራና በመረዋ በኩል ወደ ራያ ቆቦ ወረዳ ሲገቡ አድረዋል። በተለይ ደግሞ በአላማጣ ገጠራማ አካባቢ ማለትም ስፍራ ሞራ ተብሎ በሚጠራው ቦታ የራያ ቆቦ አካል የሆነችው ጀመዶ ማርያም መግባታቸውን ምንጮች ነግረውናል። ይህች ስፍራ የወረዳውን ዋና ከተማ ቆቦን ለመቆጣጠር ሁነኛ ቦታ ነች። ጀመዶ ማርያም ወይንም ደብረ ዘመዳ ገዳም ከዋጃ ከተማ በስተምዕራብ በኩል የ6 ሰዓት የእግር ጉዞ ካደረግን በኋላ የምትገኝ ስፍራ ነች። ረጅም ዕድሜ ያላትና በአቡነ በርተሎሜዎስ መሰረቷ ተጥሎ በአቡነ ዮሐንስ እንደተሰራች የሚነገርላት ጀመዶ ማርያም የዋሻ ውስጥ ቤተክርስቲያን ስትሆን በዚህም ምክንያት አካባቢውም ጀመዶ ማርያም ተብሎ ይጠራል። ገዳሟ የምትገኘው ከትልቅ የባልጩት አለት ገደል ስር ነው። ርዝመቷ 15 ሜትር ወርዷ 7 ሜትር እና ቁመቷ ደግሞ 20 ሜትር ሲሆን ባለ 2 ተካፋች በርና 3 መስኮቶችም አሏት። አየ ሀገርኒ ሰንጋ ካፌ ሰችራ ጉተዳ የሮቴ ሰዲሰዳ ሰዲቁሰቹዳፊ ወሪ ዩቲዩብ ሸቦ ሚዲያዳ ደምተሪ ሰብስክራይብ ንጎተን ገለቶማ አመሌ ነመ ዲባፍ ተርባተ ቢሰገል ቆፋን ነው ሀፌ ዮ በይቲ አመይ ሰንዲ ደሌ ቦደራሌ ታቱኑ ሴና ፕሌስ ሴናቲ ኑቡታ nama dhibbaaf furii fi wahii jira nama dhibbaaf furii fi 13 jira kana keessa dhibbaaf 70 dhayxanii subscribe nu gootan bareedaadha shabbo jidduutti sanii amattasu gaa ilaalchi beetee maaliif hanqattee marii waan jirratti jari lachuutu gaa waan adda addaa irraa dubbataa jiranii gaggabaabseetuma isan dhageessisaa itti dhiyaadha. ምንም የተፈጠረ እጥረት አለመኖሩን የሚያምን መሆኑን ጥናት አረጋገጠ። የአልሲሲ በውሃ ጥም ልናልቅ ነው ልፈፋ በዜሮ ተጣፍቷል። መረጃውን ይሰሙታል። ህወሓት በአንቶኖቭ ድብደባ ተካሄደብኝ አለ። ትላንት በሽሬ ሆስፒታል አቅራቢያ ድብደባ መፈጸሙ የተገለጸ ሲሆን በተያያዘ ጌታቸው የኩናማ ህዝቦችን ለማጥፋት ኤርትራ ዘመቻ እያደረገች ነው ሲል ሌላ ክስ አሰምቷል። ሙሉ መረጃውን እናደርሳለን። ወልዲያ የሰዓት እላፊ ገደቦች ማሻሻሏንም ከመረጃችን መካከል ይዘናል። የኢትዮጵያ መንግስት የኢትዮጵያን የባንክ ኢንዱስትሪ ለውጭ ባንኮች ለመክፈት ከፍተኛ ጥድፊያ ላይ ነው። የውጭ ባንኮች እንዴት እንደሚገቡ የተዘጋጀው መመሪያ አልቋል። ሙሉ መረጃው ሰዓቱን ጠብቆ ይደርሳል። ዊሊያም ሩቶ ከኢትዮጵያ መልስ እንወራቸዋለን ወደ ተባሉበት ኡጋንዳ አመሩ። ኬንያውያን ለምን ሲሉ ተቃውሞ እያሰሙ መሆኑንም በመረጃችን አክለናል። እነዚህንና ሌሎች መረጃዎችንም በዕለቱ ጥንቅራችን አካተናል። ቆይታችሁ ከኛ ጋር እንዲሆን እየጠየቅን በቀጥታ ወደ ዝርዝር መረጃዎቹ እንውሰዳችሁ። የመንግስትና ህወሓት 3 ሚስጥራዊ ድርድሮች። በአሁኑ ሰዓት ያልተሳካው የኢትዮጵያ መንግስትና የህወሓት ድርድር ከመካሄዱ በፊት በአሜሪካ አደራዳሪነት በሁለቱ ተፋላሚ ኃይሎች መካከል ለ3 ጊዜያት ያህል በተከታታይ ሚስጥራዊ ድርድሮች መካሄዳቸውን ኒውዮርክ ታይምስ ወርልድ ባሰራጨው ዘገባ አመልክቷል። ኒውዮርክ ታይምስ ወርልድ ከዚህ የጥቆማ ዘገባ ውጪ ድርድሮቹ የትና መቼ ተካሄዱ የሚለውን ጉዳይ በተመለከተ ያለው ነገር የለም። ከዚህ ቀደምም በተመሳሳይ መልኩ በሁለቱ ተፋላሚ ኃይሎች መካከል ሚስጥራዊ ድርድሮች ይደረጉ እንደነበር የተለያዩ ሚዲያዎች መረጃዎችን ሲያሰራጩ የነበረ ሲሆን በህወሓት በኩልም በእነዚሁ ሚስጥራዊ ድርድሮች ዙሪያ ማረጋገጫ ሲሰጥባቸውም ቆይቷል። የኢትዮጵያ መንግስት በእነዚሁ ተደረጉ በተባሉት ድርድሮች ዙሪያ እስከዛሬም ድረስ አንዳች ነገር ከማለት ተቆጥቧል። ሌላው ቀርቶ ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ በአንድ ወቅት በናይጄሪያ በነበራቸው ቆይታ ከህወሓት አመራሮች ጋር በዚያ ተገናኝተዋል የሚለውን ጉዳይ በተመለከተ በፓርላማ ቀርበው ፈጽመው ሐሰት ነው፣ ከህወሓት ጋር የተደረገ ምንም አይነት ሚስጥራዊ ግንኙነት የለም ሲሉ ነበር የተናገሩት። በቅርቡ በሳተላይት የስልክ ውይይት መቀመጫውን ዋሽንግተን ባደረገው ሄሪቴጅ ፋውንዴሽን ጋባዥነት ሰፋ ያለ ማብራሪያ ሲሰጡ የታዩት ጀነራል ጻድቃን ገብረትንሳይ ህወሓት ከመንግስት ጋር ሚስጥራዊ ውይይት ሲያደርግ የነበረ መሆኑን አመልክተው ሶስተኛውና የመጨረሻው ድርድር በጅቡቲ የተካሄደ መሆኑን ማመልከታቸው የሚታወስ ነው።
ድርድሩን በማዘጋጀትና በማመቻቸቱ ረገድ የአሜሪካ መንግስት ትልቅ ሚና ነበረው በማለት ምስጋናቸውን ለአሜሪካ መንግስት የቸሩት ጻድቃን ገብረትንሳኤ በዚሁ በጅቡቲው ሚስጥራዊ ድርድር ላይ ከኢትዮጵያ መንግስት ጋር ስምምነት ላይ ቢደረስም በመንግስት በኩል ግን ተክደናል ሲሉ ነበር የተናገሩት። ጀነራል ወሬ ዩቲዩብ ያሊ ጎዳ ጅርተን ገለቶማ I think one of my serinjan no batana fakat Facebookin doka jari yachoy YouTubein sila arwana no fitani they stopping and one kan be had delay goda jari abonu rabdin kutatina linkin matane jara just keep try wari yali gotan ulfada galatoba serinjan odun tejetabira masjida khana bete hawasni wari walitik abe jare asingehe amma mo foduma fi hula fi qalam hagal masayra barbada yachbay ga nu gargara sanin jecha jirani ga barana dula hiddu geesa jira chugi bete ta be ifbilisomsu wala bomsu leti jira ta gargasalle bela bete wal bararu leti jira bishabasu leti jira masjidas bete churches wan ummanni oromoodhaatti haajamu hundaa jaarachuudhaaf silaala min ujaaru jiru chugi masjidas numa jaarata churches numa jaarata akkanuma kanaa miti silaa beetee wal malee maal qabnaan kaleessa gabaasaa tajaajila dheengaddarratti obboleessa keenyaa yaadataa tujii na fakkaata maqaan isaanii dogoggoruu baadhee abbaan Ikraam nama amantaa ortodoksii hordofu intalti isaa muslima taatee maallaqa isatti ergitee inni dhaabbatee nama Oromoo Kiristaanaa Ortodoksiidha kan masjida Oromoo Muslimaatiif jaarullee gabaasaa isaanii galchinee turre. Is good waan nama gammachiisu jechuudha. Akkanumatti gaa wal cinaa dhaabbachuun nu barbaachisa. Bikka beetee obboleen keenya kan Kiristaanaatti haajamanittis obboleen keenya kan Muslimaa bira dhaabbadha. Bikka warri waaqeffataa gargaarsa keessan barbaadetti illee bira dhaabbadha. Wal gargaaraatu maayaan biyya takka waliin qabna amantaa adda qabna gaa hoggaa beetee walitti hajamne immoo wal bira haa dhaabbannu. Masjida kana magaalaan isaa ammaaf nu banne mee sanillee dhageeffadhaa. Warri masjida kana jaartan silaa lakkoofsa akkaawuntii keessaniitiif telefoona keessanii shabboo miidiyaa hubachiiftanii hawaasatti illee waamicha isinii goona. Gaa beetee qalama wanni qalama baaldi jettanii maal jettanii xaasaa 200 barbaada foddaan qabu hulaa irraa hafe silaa masjidni kun xumurame. So gaa namni khayrii barbaadan masjida kana waliin haa xumuru inshallah. Ebar haa nuti miliyoon 70 bara finifatin gaa ufachuu qabdan. Namni miliyoonni 70 silaa bas beetee shilingi darbine masjida meeqa jaaruu dandeenya mataskaana meeqa charchi meeqa jaaruu dandeenya jechuudha iskuula meeqa jaaruu dandeenya bishaan meeqa binama meeqa beela baasuu dandeenya saba guddaa Afrikaadhaati jechuudha sabni kun ofin dagatiin kanaafuu lufuun qabdu hifachuun qabdu khayrii dalagan wanni si ajaa'ibsaa keessa wanni beeytee tola ilma namaa ka beela baasuudhaaf ka dheebote dheebuu baasuudhaaf akkanumatti illee karaa khayrii irratti wanni ati baaftu hundinuu wanni beeytee tolaa baaftu hundinuu qabeenya keetira waa takka illee nirriftu ilmaa haafee barakaatti sii gooti. Namni waa baasu wahii seena jechuudha garantii. Birri takka ugaa darbitee akkuma niyyaa keetiitti adeemu irra xiqqaa 10tu sii seena jechuudha dachaa 10tu sii deebi'a. Kanaafuu masjida kana waliin haa xumurannu meeshaa bira nu kaan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obbaleewwan kiyya masgiidni kun akkuma agartan masgiida gartee ganda qubattootatti ijaaramaa jiru galaani duraan kana keessatti gartee salaataa jirani amma kun masgiidur rahmaa jedhamuutu ijaaramaa jira masgiida kana gaatarii hayyee abduraan naangalee amma naagalee masgiidni kun ganda qubattootaati maasha Allah qorqorroo qabaan agarre warra beetee obboleen keenya ka Oromoodhaa ha beetee abdiileedhaan buqqaanii naannoo kana qubataniitu gaa masjida kana naannoo san keessa hawaasni walii buusee ijaaruu jiraa fi gaa warri biyya alaa jirtan baqattoota keenya kanaa fi Oromoota naannoo saniitiif masjida kana waliin haa xumuranu isaaniin jaa masjidni kun irra deebi'uudhaaf naannoo galaanitti ijaaramu jira yoo dogoggoruu baadhe itti fufi shabbo.
gartee maal tokko karatti dhaabillee mee muazzina masgiidaatti gaafanna gartee ijaaramaa jiramoo karatti dhaabbate moo waan juuni gaafannamee isaanii hojii turtii taasifna waa'ee masgiida kanarratti mee gartee nu cinaa dhaabbadhaa waan jaamu takkaas gartee kaasaa jiranii mee isaanii hojii turtii taasifna. Okay. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maqaan keessan eenyume? Maqaan kiyya Abduu Naasir Ahmad Naanjaan. Okay, gaheen hojii keessanii masgiida kana keessatti maalidha? Muazzina. Maasha Allah. Muazzina. Kottu garana gara muazzinaa kana karaa masgiidaa kanatti. Akkasitti mee masgiida kana as garagali rakkoon qaba. Masgiida kana maaltu karatti dhaabe ijaaramaa ture inni mee maali masgiida kana? Masgiidni kun ijaaramu jira. Soonuma ijaaramu jiru har'aan tana kun asiin geenye inshallah gartee khaanis gargaarsaas nama kanarraayis fudhachaatuma toora tanaan bakka itti nutti dhaabbattettis akkasii wanna godhaatuma rabbii wajjin bakka tanaan geenyee jirre jechuudha. Akkasitti gaa ummanni gartee akka ummatni islaamaa hundi akka qooda irraa fudhatu barbaannaa jechuudha. Maashaallah. Masgiida kana dura kan ijaare hawaasa moo nama dhuunfaati moo mee akkami waansa? Masgiida hawaasaatiitu ijaaraa jira. Hawaasumaatu walitti buusee ijaarrachaa ture jechuudha. Amma kanaafuu hawaasni gartee biyya alaatiif biyya keessa jirtan nu gargaaraadha jechaa jirtan. Akkana gargaarsa isaa. Maashaallah. Mee isatti illee nu kennaa ishee. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mee isinoo maqaan keessan eenyu gaheen as keessatti qabdanoo maalidha? Abdii Maamad Yuusufiin jedhama. Ani Haadimu Muhammad Jida kanaati. Maasha Allah. Amma kanaafillee waan amma baay'aniin nu harkaa xiqqaatee jiruuf islaamni bakka hundi jiru akka gargaarsa akka nu qaceellotti nu hirmaatan barbaannaa maqaa keessan galatooman jedha. Mee amma wanni isin barbaaddan qabatamaatti jechaadha. Maalidha amma namoonni birriis kabuusu haa ta'u mee ammatti wanni isin barbaachisu qalama faadhamu. Qalama barbaada, jiimsan barbaada, barriida barbaada. Qalama habbaa meeqa feetan? Maskootii barbaada. Qalama masgiidaa habba meeqa feetan? Habbaa 200 fi akkana ni ga'a amma. Kaisa kana ga'u jechuudha. Dubbatanii jiran warri masgiida kana tolche. Meeqa ga'a jaan? 200 ni ga'a jaan. 200 maasha Allah. Haaya amma soo fakkeenyaaf ka ga'u amma masgiida kana qalama habbaa 200. Wanni biraawo? Jiimsan barbaada gaa. Jiimsan. Ruumii faadhaas ni barbaada. Ruumiis ni barbaada afata. Afata. Amma wanni itti hafe isa kana maal faadha wanni sila amma turu? Amma barriidhaa fi maskootiidhaa fi ruumiidhaa fi jiimsan qalama hammana barbaachisa. Maasha Allah. Allahu akbari kuni gartee waan hawaasa keenya bira kutuu miti hawaasni keenya gartee inshallah kun waa takka wanne isaan dhibuu minni fidanii mee inshallah gartee mee qoy akkanumatti alodo account isaanii hin agarre namoonni biyya keessa jirtanillee gaa masjida kana xumurame bar ubaan hafne fi jechuudha. Ubaan hafne nullee gabrummallee rabbi irraa xumuru jechuudha. Masjida kana xumuree warra beetee gabrummaa irraa xumuramtellee rabbi nu haa godhu. Eber hayro gari rabbi wajjis daldala godhachuu baruu qabdani bar. Rabbi wajji daldaluu qabda jechuudha. Give and take faranjii qofa bira jirtu rabbi biraas jirti. Hoggaa rabbiidhaaf give goote rabbiinis take sin jabilisummaa give and take dha. San warri samiif dachii jiddus akkasuma heerri khannitee fudhatta. Kanaafuu mana rabbi san xumurree eebbifnee miidhagsinee ibaadaatti jalqabdanii akkamatti illee haa Oromiyaa teenyallee bilisaa fi walabummaa nu baasee bilisummaa birmadummaa warra qabullee nu haa godhu. Amiin jaa warri biyya keessallee nu gargaara masjida kana irraa xumura masjida galaana jalqabame kana warri biyya alallee dirmadhaa fi warri masjida kana jaartan adeero ustaazonni biyya keessa jirtan yoo lakkoofsa isaanii akkaawuntii qabaatan taate nu erga yoo laayina gubbaa jiraattan amma nu dawwala isan dhageessifna akkaawunti nambarii keessaniif telefoona keessan barbaadna hawaasni keenya gaa bira akka dhaabbatu shakkii takka malee. Aboo masjida kana xumurroo jirtan takka naa darba fatiyaa god akka masjida kana xumurtu adde hamma fatiyaa god ammoo hulaa takka ni dhabdi jechuudha. Hulaa tokko ni dhabdi adeero warri as keessa jirtan hulaa takka maskootii takka fooddaa takka qalama tokko ruumii kana hunda kaayoo daddarbine dhumte mee takka naa kannaa warri beeteef qabdan masjida kanaaf saartuu Hassan maasha Allah fayyaade Maryam Jaafar niyyadha adeero Aliyyi Naasir galatoomi sanyii dhaabaa galatoomi bilisummaa ulfaadhu
قيرينسو آدم محمد قالتهم أديرخي مختار جوهر قالتومي هاجر دوبي قالتومي أحمد موسى قالتومي عبدي بالي قالتومي أحمد طه جمال موسى هوا هانتر إفباس يا ربي يا الله تاجو محمد بدريا حسين نورا عبدتا عبد الله يا أخي خامم سانا رادو مهد خيسانو بسين دندو نيو تاج الدين مقاتو كل نمال أركه سامويل خي ياديرو غلطون سامويلس نو غرغارا وبلس خي سامويل اللي الفادو غلطو بيناني بدرو آدم عمولي ورو مسجد خنا تافه ومني سغرغارو داف كوبي وانتهف يا رب جي اكاونتي خيسانو بچيسا نونديرو نيانه مسجد خنا طمريتما غبرما تنيله واقيو نورا طمر ينان بها في كبتي بيلا كن لرب نورا طمر بيلا بيتر بورنا غبا باله غبا وجي حررگه نانو بيتي فنتالي ولو ركو يتو رب راهيخو اكلمت اللي لولا رليت اولميا خيس ديمو جرو لولا بيتي نانو تولما جيم الو بابورا اكلمت اللي سيكوف مندو تاوايو بك اورومون جوتو مرتو ربين جينو ناجو مال قبرماس جينو ناجو بيلاس جينو ناجو ربي بلتو لو اباسو سنينجا غا ان شاء الله جبادا خام مسجد خانو لولو جرا هغلتومو خام مسجد جارو جرا هغلتومو وري غرغارسا اللي هغلتومني is good oromot ya beite horabula eddu no bonsitani amma gargaarsi khudilleen beite walde gargaarsa mullis ati maka mullis abba gadar na fakati dogoru baadde isani ga fudani Adam Usman galatomi adero galatomi telefoon isaanii gaafachuutti jira Oromoo Federalisti telefoon isaanii gaafachuutti jira warri masjidaa shabbo miidiyaan qophiidha ummanni Oromootis qophiidha kanaafuu akkaawuntu bakaysan nu himaa isan jenna fi telefoona kaysan nu kanna ummanni haasanii dirmatu ustaazonni yoo beete warri masjida sajjaaru jiraate nu quban qabaatiin quba qabaachisa namni tokko rabbi jechaaf of qabii dhaqi namni tokko rabbi jechaaf if qabaati masjida san dhaqa akkaawunti isaaniitiif telefoona isaanii keeysaan nu erga ni maxxansina yoo fadhanillee lakkoofsa keenya kashabbo miidiyaa 6 takka 4 duwwa 2 6 duwwa 6 2 4 8 shabbo kala miti 6 tokko 4 duwwa 2 6 duwwa 6 2 4 8 خنافي amma ammoo waasaapii keenya irratti irraa nu fuudhaate akkaawuntii isaaniitii fi telefoona isaanii nu ergaa asirra maxxansinaa fi egaa piroojeektii raayyaa abbaa macaafaa ka bishaanii sanillee mee liqii meeqa nurra jira raayyaa abbaa macaafaa ni yaadattanii eebargaa isaanis waan guddoo dalagaa jiranii nama dheebote beetee uummata Oromiyaa dheebuu baasuudhaaf maashina beetee meetira 700 qotuu danda'u maashina bishaaniif odoo jennu gaaza nu baasuu taa'u jechuudha yoo rabbiin fedhe bismillaahi ta'ala maashina beetee odoo bishaaniin barbaannu karaa baalee kana dhaqaa jiro gammoojjii baalee isa beekama beelawte sani bargaa dubbii rabbii saniin galtu jechuudha rabbiin bar bishaan maaliif dhooke gaazaa jira hottaa baafadhaa jechuudha kaanisii jechuudha irraa sanii deebi'a gaazaa jira baalee walii gallaayo dhaqaati raayituu tana keessa anaa isaniin jee beete ummanni nu sanii fi jechuudha bika shuruf ko tufaa jiran anja gambe bika fooliin gaza yettufaa jiran anjaani baala keessa wona geessanii santan miliyoona meeqa jettan miliyoona 60 takka aboo fayyaadaanii yaadattanii kam eeboo fakkana kuno miliyoona 60 takkaatu liqiin nurra jira ifirraa kafaluu qabna maashina sana ammoo maashina san beetee maashina gaazaatiin jeen jechuudha beetee bishaaniitiin miti inshallah Saudi keessa takkasibbe Kurdistan keessa takkasibbe gaazni kun amma Somaliland keessa gaazaa beedo bishaan qotanu maashina xiqqishaa tokkoon qotanii gaazni beetee booruu kana beetee yaase inshallah baala keessa gaazin dhabamu waxara tullu gole kanas waan dhabamu jechuudha daabaa fi beetee warqee qofaa miti Oromiyaan teenya badhaasti bikka hunda jira kanaafuu gaa adeeroo ustaazota keenya ustaaz Raayyaa Abbaa Mancaa استاذ ودو استاذ يعني إيران فدو استاذ أو ما كايس أنا هذا كيسا استاذ خينا خرايا بام تجهود جهود أبمني
اسمع أستاذ إنيوتي هو مقال الرابد مقال ساران فدي دوتي سايران فتو غا خيسان ندبسا أما بالبلا نهما غباسا وجه غا مليون بيتي جاته بيتك اتددبوا في تي في جهد في تسوا غدونا غا إن شاء الله ربي سبحانه وتعالى إسا أبدتني سينتني वो उस्ताद सम्मका सानी बैठनी सूफियान अबू फैया देखो नो उस्ताद सूफियान ये मकान सामान फजला बदाम देखो अय्यामो उल्कबा फैया दे रहा है उस्ताद सूफियानी फी उस्ताद अय्या अब्बा मचा في उस्तादों तक यहूं दाव वरा बेटे उस्ताद अमीन इब्रोडा शामिन इब्रोडा I don't know namanu bilbilesa hayye gabasa qabna I don't know ustaz khami makasan behu sagale isati yo beitan ga liki guddo milon jata bitakanu sensi si adero khana rabbin salpisini liki guddo la liki to ammo ga rabbi birattis wa guddo miti saba guddara dalanne qarshi takatakano doni khafalenne nuti milon torbatami خلاو خفلتي مليون قرآن رانوافا هلو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أكم يا أستاذ خير لقى فيا قبدني لقى ربي الحمد لله رب العالمين أنا قاجي لك أنا تسعى أبو مسجد سني اللي منو يافدا مسجد غلاني جارما جروساني أمني غرغارو برباداتي kuban kaba masjida sagantaa anatu qabee fi jira walgahii akka jirri godhatee uummanni achirratti yaa'ee waan kana xumuruu fi isaanii sagantaa qabee fi jira jara kana wajjini. Maasha Allah. Amma immoo irra caalaan egaa haalli biyya keessaatu sagantaa tokko qopheessuudhaan murtaa'aadha. Haalli biyya keessaa haala kamtu jira nu baasa moo nu hin baasu hin ayyamu waan akkanaatu iyyuu yeroo baay'ee jara kana rakkisa malee silaa qaatatu murame iyyuu ilaamee wanni amma godhamtu ani bilbila akkaawuntii isaaniis bilbila isaanii na jalaa kaasuu dhabanii eeganii amma sawaa xiqqoo karaan deemaa ture karaa dhiyaarraan kan dhufaa jira erga naasaa keessan dhaga'e isaanitti bilbilaan na jalaan kaamne wallee nuuni rafanii isaan hin beeyne akkasii anatu irraa fuudhee akkaawuntii isaanii kenna hedduu nama gargaarti isaan sana rabbiin waan kana ijaaruun dadhabne wanni dhaggeeffattoonni illee beekuu qabu. Rabbiin hin dadhabne bara harka keenya keessa jiraachuu fedhe malee. Akkas heeruma nuu fedhe. Warri dubbiin galteef beetii mitiyyoo jedhan kan agartee amma dura interviyuu adda addaa afaan Amaariffaatiin namoota gurguddaa gochaa turte gaafa mooxaa isiin tun mitiyyoo arsiiti gaafa mooxaa qarshii 20 ergitee fi gaafa sana acaaluun illee qarshii 20 ergee fi harkaan akkana ta'uun kun hamlee uummatatti horaa maallaqa qofaa miti bara anis si wajjiniin jira boo kophaan jirtu kophaan duutu namni namaan jechuun waa guddaadha nama ijaara malee nu warri biyya keessaa yoo hiyyine yoo lallabne ni ijaarrannaa ammoo uummanni keenya kun egaa waa hundaafuu isaanuma qabna qoonqoo bisaanitti iyyannaa masjidaa bisaanitti iyyannaa bishaaniif isaanitti iyyannaa akkuma beekamu nu manifatinaa naa jaanii galatooma ulfaadha teessoo isaanii adiraashaa isaanii anaatiitu fuulee isin erga jechuudha. Hayyee galatoomii amma asirratti beekadhu Saamu'eel amma nama Oromoo Kiristaanaati namoota hedduu jiraachuu isaanuu gargaaruu barbaada jechuudha. Wal gargaaruun tun waan guddoo akkam. Oromoon kun akkasuma bare jibbiinsa hin qabne bar jibbiinsa keessaa sanii hin qabne bar sanii fi wal bira dhaabbatti beektaa keenya kun waa fagoo walirraa gartee akka warree kaan qoollifatee ganduma ifiittu ummata gartee amma dura gara kaabaatti akkuma quba qabdan saba ifii sababa amantii warra dhahee ajjeesuu jiraame keenya kana hin qabnu eegalate isaati. Waa kana mudani rabbileen nu haa ta'u gamtoomni keenya waliin haa jiraatu ulfaadha. Ayyee takko qofa isan gaafadha. Ummata kuna gaafadhee liqiin meeqaa nurra jira jennaan ummanni miliyoona 60 takkaan liqiin nu gubbaa jira jechaa jiranii. Akkam eessaan gaatan?
xumurree baankiitu hojii harkaa qaba baankii fi namicha nu gurguru san walitti dhiibne xumurreeti jala sararree dalagaa xumuramtuu qabdi ejensiin nu hayyamuu qaba ittisrii balaa nu hayyamuu qaba piraayiveetii kan gargaarsaati jedhee xalayummaan qofti bakka 100 dhufti kabiyya keenyaa kun waa hedduu qabdi jedha. Sanaafi jala sararree kanaafi kana jennee addatti baafnee isinii maxxansuun jalaa ture jidduu kana isinii hin xumuraman guyyaarraa warri baankii hojjechiisaa jirra xiqqishuun nu afaan nuti isin beeksifata baguma kana nu jarjartanii gargaaruu keessaa tokkuma kun amlee nama guutti. Ayyee basisanis jabaadha ulfaadhaan araarlee nu yaadattanii bilbiluu keessatti fayyaada galatama ayyee assalaamu alaikum. Ayyee nagaatti. Ayyee galatoma kuloga achillee warri bishaan kana qotullee ka gabaasaa nuun galche bishaan san bahe mombaane isaaniin bahinu yoo bahillees ka rabbi habaasuuf jennaan yoo baanes maashinii nu dhufu jira dubbii maashinaa san rabbi galmaan nu haa gahu ilmaan ayyaa aboo haanigaa hirribnis kaabeetee mamuunoo hirribni sanii dhudhufe mokkam gaa sagantaan teenya taarraa tuni yoo sanii taate nu barreessaa yoo taanes hawa bikka tanatti dogoggorte jaati nu surreeffadha miidiyaan kun keessan nuti abaa'oo miti haafa'oo miti waraana bilisummaa Oromollee miti foddaan maata nuti piipillee miti jechuudha nuti uummata Oromoodhaati wanni hojjennuuf Oromoo Oromummaa Oromiyaa fi Oromiyummaa noo maali Oromiyummaa jechuun hariiroo Oromoon tokko Oromiyaa isaa wajjin qabu hoggaa daangaan kee dhiibames dhiidu jechuudha jaalala biyyaa jechuu fi biyyeedha Oromummaan ammoo jaalala Oromoodhaa ta'uudhaati afaan aadaa seenaa waan ijoollee xixiqqoo barsiisanii jechuudha sabboonummaa fi maarreen ammoo Oromiyummaan dhiira feeti jechuudha amma namni Oromiyummaa qabu kami jaarsoo tulluu guleedii loltu beeytee waraana bilisummaa Oromoodhaa guutuun isaanii Oromiyummaa ni qaban namni hidhatee har'a Oromiyaadhaaf lolu nama Oromiyummaa qabu jechuudha si caale sabboonummaa bira tareeti Oromiyummaa horate rabbi Oromiyummaa sanitti haa kennu jechuudha nama lafaa fi lafee isaatiif falmatu nu haa godhu gaa yoo taate yoo taanellee haa komiteessan bakka tana tolfadhaa nuun jaa bakka irratti itti guutaa bakka dogoggora nu sirreessaa yoo akhi namallee isa mufachiifne nuuf olcha waliigallee bokkam haga qophii tana fakkaattu walit dachaanutti ustaaza keenya kan nu bilbileefillee galatoom yennaan isanillee galata guddaa qabdanii egaa sumaanu teknishaana keenya shabboo miidiyaa ammayyaa shabboorraa galatooma anis gaammee galgaloodhaati hedduu isin jaalanna haga qophii tana fakkaattu walit dachaanutti naga waaqaa keessanaa tura thank you አለው ከሆሮ ጉዱሩ ወለጋ ከጃርቴ ወረዳ ነው የመጣሁት እና በደረሰብን ችግር ምክንያት ያው እዚህ ደርሰናል እንግዲህ አነሳሱ የዛሬ 2 አመት ነው ከገጠር ወጣን ወረዳ ተጠለልን ወረዳ ጃርቴ ወረዳ ተጠለልን ስንከላከል መሳሪያ ነበረን በሱ ስንከላከል ሌላው ተፈናቅሎ ሲመጣ እኛ ወደዛ ተጠልለን ስንከላከል ቆየን 2 አመት ተዋጋን ከዛ በኋላ በመሃል ደግሞ መከላከያ መጣልንና ትንሽ የተወሰነ አረጋግቶልን እንደገና በጁንታ ጦር ምክንያት ወደዛ ሲሄድ ከዛ በኋላ እሱ ሲነሳ ፌደራል መጣልን ልዩ ኃይልም የተወሰነ መጥቶ ነበረ ከዛ በኋላ ጁንታ እዛ ሲነሳ ሸኔ ደግሞ በወዲ ኃይል አሰባሰበችና ትልቅ ተላይ ጃርመሮ የሚባለው ቡድን ከላይ ከውጭ ጭኖ መጥቶ በጣም ትልቅ አደጋ ደረሰብን ጨፈጨፈን 48 ሰዓት ተዋጋን ወደ መንግስትም ፌደራል ነበረ አብረን የተዋጋ ነው ቢደወልም ይደርስልን ጠፋ ሬሽንም ጨረሱ ጥይትም አለቀ 48 ሰዓት ተዋግተን ከዛ በኋላ ማታ እንደገና አፈገፈግን ወደ በኋላ በሱ ምክንያት ስላለ ነው እንጂ እንግዳ ህዝባችን እዛው ነው የቀረ ሲሶ ነው የወጣ ከስንት ሺህ ህዝብ ሲሶ ወጣን ያለንኛ ትንሽ አሰባሰብን ነው ያለነው ህዝባችንን በተሰባችንኛ ይዘን ሚኒሾች አብረን ስላለን ይዘን ወጣ ሌላው አካል እዛው ነው ወረዳ ላይ ታርዶ ተገሎ ነው የቀረ በፌደራልና በእኛ ኃይል አጠራቅመን አሰባስበን ያለውን ይዘን ወጣን የቀረኔም ራሴ እናቴም መንገድ ላይ ነው ወድቃ የቀረችብኝ ብዙ እናቶች መንገድ ላይ ሞተው ቀሩ ከጃርቴ ተነሳ ለሊት በ7 ሰዓት ከለሊቱ አሙሩ ደረስ ካሙሩ ደግሞ እንደገና አረፍነና የተወሰነ አጋምሳ ተጉዘን ደግሞ እንደገና ገባን ከዛ በኋላ አባይ ገባን 3 ቀን ጉዞ ተጉዘን ያዝነው የቀረው ንብረት እዛ ለቀን መጣን እንደገና መሳሪያ ይዘን መጣን ነበር አባይ ላይ ኬላ ላይ ተያዝን
በመሳሪያ ከያዛችሁ አታልፉም ተባልን። እዛ ለተወሰነ ለ6 ቀን እዛ ታሰርን። ከዛ በኋላ እንደገና ተደዋውለው መሳሪያችንን ከላይ አነሱና እኛን ወረቀት ሰጠው፣ የተወሰነ የሆነ ወረቀት ሰጡን። በሱ ምክንያት ወደዚህ መጣንኛ። አሁን እኛ ሌላው ቀርቶ ተጉዳቱ ሁላ ጉዳት የተጎዳ መሳሪያችን አሁን ስንት ህይወት መስዋዕትነት የከፈልንበትን መሳሪያ ወስደው ይሄን ወረቀት ሰጡን። በዚህ ወረቀት እንደዛ አድርገው አሁን እኛ ሌላው ሁላ ጉዳት አይደለም መሳሪያችን አሁን እንዲመለስልን መንግስት ቢረዳን፣ ህዝባችን እዛ የቀረው ምንም ህዝብ እንደምንም ብሎ ቢያወጣልን፣ እዛ ስንት ሰው እየተገደለ እየታረደ ነው ያለ። እንደምንም ብሎ እዛ ያለነ ህዝብ አውጥቶ እኛንም እዚህ ተችግር አውጥቶ የተወሰነ ነገር ቢያደርግልን በጣም እንጠይቃለን። ብቻ አላወቅነውም። በሌላ እንትን ሲረጋጋ ነው እና ጠይቁ ነው ያሉን እንጂ መለሳል የለም። ጠይቁ አገር ሲረጋጋ ይዛችሁ ትሄዳላችሁ ምናምን ብለዋል። ግን እንደዛ አልመሰለንም። ንብረታችን እኛ ሌላ ንብረት የለንም። እሱን ይዘን የመጣን እሷን ማስቀሩብን በጉዳት ላይ ጉዳት በሌላችን 8 ሚኒሾች ነን። 8 ሚኒሻ የግል ነው ራሳችን ነው። ሌላ ሁላ ንብረት ወድሞ ሲቀር እሷን ይዘን የመጣን በሱ ነው አወጣጣችንም። አዎ የአባቴ መሳሪያ ነው። አባቴ ይዞ የራሱ ገንዘቡ ነው። እንደገና አባቴ ሲሞት እኔ ያስኩት የራሴ ገንዘቤ ነው እንጂ የመንግስት አይደለም። መሳሪያው የራሳችን ነው። አሁን ንብረታችን እሱ እንዲመለስልን እንጠይቃለን። ያሲን ሀሰን እባላለሁ። የአርቴ ወረዳ ማለት ነው። ከዛ ሮብ ላሙስ በ12 ሰዓት ተኩስ ተከፈተብን ማለት ነው። ሚኒሻም ያው ካቢኔም ሆነን ስንዋጋ ነበር። ታዛ ስንዴክም መከላከያም ያው ፌደራል ወዲ ካምፕ ገባ። ሚኒሻ ደግሞ 3 አለን ነበር እንዲያጋጣሚ ፊት ለፊት ላይ ወዲ ቤተሰባችን እዛው ቅርብ ነውና ገባን። ከዛ አሙስ ውሏችንን ስንዋጋዋል ውሏችንን ማለት ነው ስንዋጋ አንካሴ የጥይቱን ተው አንካሴ ራሱ አልቀረም ማለት ነው። በቤታችን ላይ ቁልቁል ሲለቁብን ማለት ነው የብረት አንካሴ። ከዛ ዋል ስንዋጋ 3 ሆነን ቤተሰቦቻችንን አስተኝተን ልጆቻችን ስንዋጋዋል። እንደገና ወደ ጁማአ ደግሞ ወደ እነሱ የለኛውን ካምፕ ለቀው ወደ ታይ ወርዱ ነበር። እንዲያጋጣሚ በ10 ሰዓት እነሱን አገኘን። እነሱ ጋር ተጨምረን እነሱ ካምፕ ገባን። ያዝነው የኛም ቤተሰብ ብቻ ይዘን ማለት ነው። ሌላው ህዝባችን ያው በከተማ መሃል ቀርቷል። ተዛዛዋል ጁማአ ዕለት። አሁንም ቅዳሜ ደግሞ ሲነጋ ወዲያ ሙሩ ተነሱ እነሱ ጋር መሳሪያ ተሸክመን ልጆቻችንን አዝለን እሱ አንድ ልጅ አዝላለኝ አንድ ልጅ ተሸክም ያለው ተዛይዘን አሙሩ ገባን። ታሙሩ ስታጋምሳም ያው ያለው ጉዳይ ሆኖ በእግራችን ነው ቤተሰብ እየደከመብን በየመንገዱ ራሱ የኛ እናቶይ በየመንገዱ ስንት ሽማግሌ ቀርቶብናል። የኛ ሽማግሌ ማለት ነው። ከዛ እዚህ አባይ ስንደርስ ደግሞ መሳሪያችን ይያዝብናል። ቤተሰብ ጥለን አናልፈም ብለን እዛ ስንቀመጥ መሳሪያችን ተያዘ። መሳሪያችን የግል ነው። በገንዘባችን ያው ፊት ዘመዶቻችን የገዙን ነው። የዛ ጊዜ ህይወታችንን አወጣን። ስንት ሰው ማተረፍ የቀረው ያው ቀልጧል። የኛ ወንድም የኔ አክስቴ ልጅ ራሱ ቤተሰቡ ጨርሶ ይዞ አንዲት ቤተሰብ ያወጣው የለውም እዛው ቀርቷል። የኔ አክስቴ ልጅ ማለት ነው። ቤተሰቡ እዛ ኔትወርክ የለም የቀረውና ያለውን ምን ተናነልም ያው እዛው ጨርሶ ሁለመናው ቀርቷል። አንዲ ቤተሰብ ሳይወጣት አንዲ ቤት ራሱ አክስቴ ልጅ ማለት ነው። ከዛ አባይ ስንደርስ ደግሞ መሳሪያችን ተያዘ። እኛ እዛ 6 ቀን አደርን። መሳሪያችን ደግሞ አሁን ያው እዛ አደርን። ቤተሰባችን ደግሞ ወዲህ አልፏል። ልጆቻችን ራሱ እየታመሙ ነበር። ታመው ስንት ልጅ ወይ የኔ ራሴ ተሸክሜ እሷ ተሸክማ ስንጓዝ እዛ ደርሰን እዛ ደግሞ መሳሪያችን ተያዘ። መሳሪያችን ደግሞ አሁንም ስንት ሰው እንኳን በፊት ለፊት ያወጣንበት ነው ህዝባችንን። አሁንም መሳሪያችን ደግሞ በህግም እንትን እንዲልን እንፈልጋለን ማለት ነው። የኛ ነገር ያው የጃርቴ ወረዳ አንድ ህዝብ ወጥቷል ብዬ ነው የምጠረጥረው። የለኝም አንድም የወጣ ነው የለንም። ያው እኛል እንዲያ ትንሽ ምን ቆይ ሆነ እዚህ ደረስን እንጂ ህዝባችን አንድ ባንዲ ሳይወጣ ነው የቀረው። አባቶቻችን ስንት ሽማግሌ ወታደር ወደፊት እየሄደ ተኋላ የቀረውን እንኳን በዱላ ደብድበው ሲገሉት እኛ አይናችን አይተናል። የምናደርገው አተን ነው በዱላ መስመር ላይ እየደበደቡ ሲያስቀሩ ማለት ነው ሽማግሌዎቻችን። ይሄ ሆኖ እዚህ ደርሰናል። የተደረስን ወዲህ ደግሞ መሳሪያችን ደግሞ ተይዟል። ለመሳሪያችን ደግሞ ስንት 24 ሰዓት የተዋጋንበት ነው፣ ሌት ቀን የተዋጋንበት ነው። መሳሪያችን ደግሞ መላ እንዲያገኝልን እንላለሁኝ። ስንት አባቶቻችን መንገድ ላይ መስመር ላይ ተኋላ የመጡት ወታደር ወደፊት ሂዷል። በመንገድ ላይ ስንት ቤተሰብ እየቀረብን ነው እየተደበደበ ወጣቱ እያስቀረው አንካሴ ጦር ይዞ ሽሚዛ ለብሶ ተኋላ የቀረውን ህዝብ እየተዋጋ ያስቀረውበት ነው። 24 ሰዓት ዝም ብሎ ሽማግሌ ሁላ በየመንገዱ ወርቆ ነው የቀረው። ንብረት ደግሞ ንብረት እኔ አሁን እቺን የለበስኳትን ተዚህ ሌላ ያቺኑም ሮብለት ለብሻት ነው
እንጂ ሐሙስ ለብሻት አይደለም ተተከፈተ ወዲህ ማለት ነው። ጦሩ ተተከፈተ ወዲህ ሮብ ዕለት የለበስኳትን ያው ይችን ነው ይዤ ወጣሁት። በተቀር ንብረት ምናምን አንድ ወደ 18 ኩንታል ነው ጤፍ ራሱ ጥል የወጣሁት። እማረገው የለኝምና ነው ማለት በተዛይ በተሰም ምናምን ስንት የኛ ህዝብ ወይዛ ጃርቴ ወረዳ የሚባለው አንድ ህዝብ ሳይወጣ ስንት ሰው ነው ቅልጥ ብሎ የቀረብን። የኛ ነገር የሚያስለቅስ እኛ የተወለድነው ኦሮሚያ ውስጥ ነው። የኔ ትልቅ ራሱ እዛ ነው የተወለደው። ግን በእድሜያችን ይሄንን አሳየን ማለት ምናረገው የለንም። አባቶቻችን በየመንገዱ ታርደውብናል። እሺ እኔ አህመድ ታደሰ እባላለሁ። ተወሮ ጉድሩ ጃርቴ ወረዳ ነው የመጣሁት። አሁን ከገጠሩ ቤታችን አፈናለው ወደ ከተማ አስገቡን 2013። ከዛ ደግሞ ንብረታችንን ቤታችንን ቅልቅል አድርገው ወደ 3 ቤት ነቅለው ንብረታችንን ወርሰው አሁን ደግሞ ከዛ ደግሞ ከተማ እንደገባን ይሄው ሸኔ የሚባል ሽፍታ ገብቶ ይሄው መስከረም 12 ቀን በ12 ሰዓት እስከ ምሽቱ 1 ሰዓት በእኛ ላይ ውጊያ የዋለብን ማለት ነው። አንድ ጊዜ እንኳን ሳይበርድ ማለት ነው። ደፍተን በራሳችን ላይ ባንገታችን ላይ ጥይት እየበረረ ማለት ነው። እና እኛ ነፍሳችንን የሚያወጣ ነው መሳሪያ በመያዛችን ነው። አሁን በዛ ላይ ደግሞ ኦሮሚያ ካቢኔዎች ደግሞ መሳሪያችሁን ገፈን ወደ ፖሊስ ጣቢያ ነው የምናስገባው እያሉን ራሱ እኛ ህይወታችንን ምጽዋት ከፍለን ያመጣነው መሳሪያ እዛ አሙሩ ላይ ስንደርስ ራሱን ቀማቸዋለን እያሉን በግድ ህዝባችንን ሰብስበን 150 ሰው አወጣን። ከሺህ በላይ ደግሞ እዛው ጨረሱብን። የኔ ወንድሜ ራሱ 7 ቤተሰብ ይዞ ነው እዛው የገደሉብኝ ማለት ነው። እና ንብረት ደግሞ አሁን 35 ኩንታል ጤፍ፣ 1 ሚታሊ ሚዛን ነው አሁን እኔን ወርሰውኝ እዛው የቀረው ማለት ነው። ልብስ እንኳን አላመጣንም። ይችን ብቻ እንዲልበስን ነው። ባንክ ቤት ጠብቁ፣ ቤተሰባችን ጠብቅ ስንላቸው ባንክ ቤት ጠብቁ፣ አስተዳደር ቢሎ ጠብቁ እያሉን በግድ ነው። እንዲያውም እኛ ያው ጦርነቱ ፌዴራሎች ሲሞቱብን ሩጠን ወደ ቤታችን ሄደን ቤተሰባችንን ለማዳን የቻልነው እንጂ እነሱ ይሄን ጠብቁ የኛ ቤተሰብ በሞቱ ምንም አይመስላቸውም። አንድ ሳር ቢመዘዝ ቤት አያፈስም እያሉን በጣም በቃ የኛ አማራ ደግሞ መሳሪያ ይዞ ሲያው ለመክፈፍ ሐሳበው ለመክፈፍ ነው በአላማቸው እየገፈፉንም ነው ያሉ። ስንት ጓደኞቻችን በእኛው እያመሃኙ መሳሪያ እየገፈው ብዙ መሳሪያ አስቀርተውብናል። የግል መሳሪያ Deebisaa keenya nuun deebi'u qawwee malee taan keenya nuun deebi'u qawwee malee deebisaa keenya nuun deebi'u qawwee malee deebisaa keenya nuun deebi'u qawwee malee deebisaa keenya nuun deebi'u qawwee malee naftanyaan nu habaju qawwee malee deebisaa keenya nuun deebi'u qawwee malee naftanyaan nu habaju qawwee malee